Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, ndo omba Mnyezi Mngu ike mshilwala wa nono, mdjuha wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yaridjaanlie djo kana heri hunu duniani, yaripvwene shari no wanadamu wa pewu, yaridjaanlie ze famiyi zahatru, nana ze arhami zahatru, zike harimwa heri na nvuu na swiha na unono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Watukufu wa Jamalif, kapvatsi namna ikao mwanadamu hashelewa mnono, wandru watsudjo shukuriya wahimidiya, ha ukaya ngapvo wadjo handza ike wadjuha, ngapvo wadjo handza ike ngwaona muo, Mnyezi Mngu hawatamani, djeli kasi ikao ndo rilio pvanu, qu'il pleut, qu'il neige, on va laisser, on va quitter ce bas monde, rarandza, rakaridjandza, on va quitter ce bas monde. Kapvatsi uliyo apvasa rizambao yadjoka hamba ukaya ngudjo baki éternellement harumwa ye dunia inu. Watukufu wa Jamalif, ze sujet za leo, sujet zilo très touchant. Wa alaikum salam, Mama Naim. Wa alaikum salam, Amina Mohamed Issa. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie heri na baraka na nvuu na swiha. Mnyezi Mngu yaripvwene shari shaho wanadamu wa pewu, waheze roho za nkutsu, ha ukaya ngamdjo kaya ze sujet za leo, ye sujet ye ndzima, ye sujet ya kiusikitifu, ye sujet ye ndzima iyo la plupart wanawashe wendji kwana uka d'accord, kwana uka content. Wanawashe wendji haswa haswa ndo walolwa neze kabila zindrwadjina, ha ukaya mndru nakoze, yatabihe, yakusurihe, kapvatsi yadjoka ushinda yanizie ntsambe, ili za changer, hau wanadamu wanu waka ma conscient. Ngamdjo ya ukaya ye sujet ye ndzima. Wa alaikum salam, Mama Nadia. Wanashe hangu wendji kwana uka content, haini yalolwa ni mzungu, haini yalolwa ni kabila itso yahatru ikao tsi maisilamu, yapvo kwana uka content she sujet ndzima ngaridjo uyamba, wakoze, watsikoze, ha makalima ya mwanamshe hatru ikao yalolwa ni mzungu, uyambo, uritoroyo, urivumbuo na isi wanaume wa Komori. Bonjour, Marie Madi. Yo djoka content. Yo tsudjoka content, je m'en fous. Mais je vais dire. Oui, mwanama Nizar Mlagonzi, narambe. Par respect, c'est ça mon frère. Par respect. Haini mwanamshe hatru, yalolwa ni kabila itso yahatru. Eke mwanadamu yetsi isilamu. Eka halolwa ni mzungu. Oui, Spartacus. E mwanadamu wo kadjarinwa ye mzungu. Yetsi isilamu, o wana wazalwao yapvo hambwa wana wa zina. Ye udjoka udjibiwa ngudjo djibiwa. Ye udjoka udjibiwa, je m'en bats le steak. Mais je vais dire la vérité. Merci beaucoup, ma sœur, Mama Nadia. Boum, Nizar. Nizar, hey, arrête, ma sœur. Regarde que je suis en direct avant de m'appeler. S'il vous plaît. Hein? Bonjour, Abu Ibtisam. Watukufu, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Ye sujet ridjo uyamba pvanu pour la première fois. Pour la première fois. Ndjoka uheza mwanamshe ha appel téléphone. Ulo harumwa taabu tabihu. He sujet ya mdzadze hahe ndjoka uyamba pvanu. Ikao kamna umdjuwa dzina. Kamna umdjuwa mdji. Sha ngedjoka obligé. Ha ukana bia turam. Yeka ngofanyo, wambe sujet, laisse-moi parler et même un petit peu. Parce que kandjazamba, ça se pourrait niremwa ni uwade. Ça se pourrait niremwa ni AVC. Ha ukaya tsiparo fanyiwa signe za paralysie wakati ikao yaka mineur. Turam, ngamhusupliye. Yeka hwambe hadisi, zanihundro sumwa mdzadze hangu. Uniheze nirongowe mna nukta. Wana dakika ha appel. O muhimu tsimwambia uka kutsina droit wa udjivumbua le dzina. Ya uvumbua mdzadze haho le dzina. Yapvo iyo deuxième fois. Giscard, tu veux que je te bloque ? Ze ndrongoo nizambao zaho malaoni hanyu, c'est pas moi qui viens de dire n'importe quoi. Ndo wandru washe hanyu, ndo wadzadze hanyu, nde mabani hanyu, ndo wadja wanifwariya. Waneleza ze taabu zahao tsizamba. Nelihundre solution, ok ? Ndjaparo hodjo pana mdzadze haho, hau ho hanyu, na ndo hamba nambiye za uhundra. Bo djinu. Va te soigner. Bada madzi. Amhubloqué ba mi tsandza ndode ya ntsudjo hude ya bo kabwabwa. Va te soigner. Sera. Tu penses que je viens chez toi de dire que dis-moi ce que, ani nambiye ze problèmes zaho. Bo sera. Comment je vais bloquer ce bâtard ? Va te soigner. Bala madzi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Pour la première fois, ndjoka uheza mwanamshe mwishe le dzina laha, le dji laha, ya mwanamshe utabiyo. Ulo Nairobi actuellement. Ikao mdzadze hahe hamvuriza, hambloqué, katsumtsaha. Rangu dès le début, mdzadze haonesa ukaya ye mwana hahe kandze mwana hahe. Rangu dès le début, mdzadze haonesa ukaya ye kandza ye mwana hahe. He mahadisi ridjo uyamba pvanu, mdzadze haonesa ke mwana we ye udéteste mwana we. Ye kandze mwana hahe mwanamshe na nde mwana hahe mhuu. Ngena 30 ans, ngudjihundro iho Nairobi. Eka ruonesa zadjiri, ngedjo ka obligatoire, hanambia. Twiramu si c'est vrai. Tu, ani, wena mahaba no wanashe haho. Tsikubali ze conditions. Ntsina udjivumbua. Welewa? Ntsina udjivumbua. Nibuliye ndrongoo mbapvi titi makalima ikao ndo yantabishao. Ntsidjoremwa ni AVC hau wade, hau tsifu ha hamu, hasuda ze ndrongoo izo. Tsimkubaliya ngudjo rongowa 2 minutes basi. Sujet ya pvili, ndo wanashe hatru. Ikao ngasina mwanamshe hatru halolwa ni mzungu. Désolé, eka ntsudjibu ze salamu, haukaya ngami Facebook, ngami TikTok. Merci beaucoup. Mwanamshe hatru halolwa ni mzungu. Ikao katsulawa urifedhehi. Na uvumbua wanaume wa Komori heli yandzao. Na udo hamba ukaya kairiye mzungu hahe ya tsurino. Kairiye mzungu hahe kafiri, raha no wanaume wa Komori. Wallahi, on peut pas te laisser, ma sœur. Hundru bahati ukaya mimi nizambao, mi nirongowao, ntsina kauonesa ze sura zaho. Ntsina kaupvenu wo mdji waho. Sha ngamdjo rudi nuhambe makalima ukaya, wo uka Facebook, wo uka TikTok. Haina usiku ngutsongo wamba uka kaire mzungu haho kafiri, ya tsurino, raha no wanaume wa Komori. Nuhambiye ya ukaya, yapvo ngondziyo nayi. C'est vrai, si wanaume wa Komori on est méchant. C'est vrai, si wanaume wa Komori si mredani nayi. Djeli ka ngadjo kaya, eka ramba mzungu, e wanaume wazungu, no wanawashe wazungu, wao wo uka mafidèle ngaridjuwao. Question d'amour, wo mafidèle hana sisi wanaume wa Komori. Yapvo ngamwandiso hunu hudja harumwa e sujet ya pvili. Wo uka mafidèle hana si. Izo ngarizidjuwao. Izo ngarirambuwao. Sha ce qui fait mal, c'est quoi ? Ce qui fait mal, wandru hukana baraka. Ndo ukaya mwanamshe hama ndawe. Haunusu ya hanyu ya wanawashe ikao mlolwa ni kabila zindrwadjina ikao tsi maisilamu. O wana muwazayao, wao wana wa zina. Je sais que ça va faire mal beaucoup de femmes. Sha haina mwanamshe yarenga mzungu, ngudjo ke mzungu weye tsi isilamu, o wana wazao yapvo o wana wana haramu. Na mwende me la mairie, mwafanye mariage la mairie. Na mfanye halali, mkorompize famille. Wamfanye halali, sha raha ile mzungu wo ngena le gozi. Ye mzungu uwo, ye tsi isilamu, wao hambwa wana wa zina. Wo hambwa wana wa zina. Badi ye mzungu isilamu ya silimu. Ne haina mwanadamu ikao yetsi isilamu ya silimu, wo ngena droit ya lole mwanamshe mkomori, waenshi, wandzane, wapvendzane. Sha haina mndru ikao yetsi isilamu ya lole mwanamshe hatru mkomori, wazaya wana. Ye fasiri ya mzungu mwana malume tisi blanc. Inde fasiri ya mzungu. Si urenga ka mzungu nde mweu Mfarantsa, nde Mmarekani, wao nde wazungu, inde fasiri ya mzungu. Yapvo ngarambao haina mwanamshe yalolwa ni mzungu. Hauka mwanamshe woyi hambwa wa kairiye mzungu yatsurinwa wahahe, ne mzungu kafiri wahahe, raha ne wanaume wa Komori wambao maisilamu. Ngodjo hamba kairiye mzungu wahaho upande wahe o fidélité. Ngaridjo ukubali. Ngodjo hamba kairiye mzungu wahaho ba ngu respecté. Sha rangu wakati ya hurenga mlo hawara, hata mdje mlolane. Wallahi izo zina, o wana wadjo zalwa pvo wana wa zina, wao tsi wana ikao wahalalishiha, wala kwana uparo djo halalishiha, haukaya mbaba hawo yetsi isilamu. Yeka ngapvo wandru wadjo kao hoya nyonga djuma mbalo stak. Eka ngapvo wanawashe wadjo kao djisante mavize djuma mbalo stak. Ranyi mwalolwa ni wazungu, ranyi mwalolwa ne ze kabila zindrwadji na utsi maisilamu, na mdo djuwa ukaya nganyi harumwa zina. Kamna udjuwa udjihalalisha. Wala ye respect na ido kaya. Mndru na tsende akantsi en français, hado dénigre wanaume wa Komori. À n'importe quel rilio, ne heli rienshiso wanaume wa Komori. Kedjaka ubidi bahari ugwawe na mzungu. Udje uketsi ndo ne mzungu ahudo amba, mon mari kadjarinwa, mdrume wangu ye kafiri, sha we ikarihani wanaume wa Komori. Iyo hamba insulte. Yeka warinwa, kadjarina wambiziwa jeudi eka yetsi isilamu. Mwana mapapu. Si il est pas musulman, il est pas musulman. Kapvatsi halali ya mwanadamu ikao tsi isilamu, ya bizwa na mwanamshe wa kiisilamu. Iyo tsi halali. Ngudjo djuwa ya silimu yakane le gozi lahahe. She mana nifanyo message hindri. Ndo udjewiri wa ukaya, si wanaume wa Komori karitsina valeur, kaire mzungu wahahe yatsurinwa, kaire mzungu wahahe kafiri, rahana wanaume wa Komori. Yo hamba insulte, on ne peut pas laisser. On ne peut pas laisser. On ne peut pas être d'accord. Wo upvebu mwanamshe hatru. Haukaya izo mwandzao baada ngamwandzao profit, mlola wazungu, mhundre kartasi, mdungu wazungu, mshandje maesha. Yapvo na mdo djuwa hosoni mwa Mnyezi Mngu kamtsina faida mwihundrao. Hosoni mwa Mnyezi Mngu kamna handzisho adjiri. O wana mdjo wazaya pvo, o wana wa utshafu, qu'il pleut, qu'il neige. Yapvo nusu ya wanashe hatru walolwa ni kabila zitso za kikomori. Eka ngwao maisilamu, chapeau. Longue vie à vous et votre couple. Eka mlolwa ni kabila itsotsi za shikomori, wo maisilamu, longue vie à vous. Sha ngodjo hundra famille des fantômes. Famille des fantômes. Warenge mzungu ikao wadjuwa ka we chrétien. Hari ngwafanyo halali. Hukubali, tsikubali. Nihumbize, nihumbize. Na mdru kadha. He sharia, he sharia. Sha Mngu na mtrume, hama yapvo mzungu, ngudjuo sharia sha Mngu na mtrume, wakati ikao hadjihantsi ukaya katsu silimu, hadjihantsi ukaya ngena le gozi lahahe, wo upande wa uka kadjarinwa c'est à part, she mwanamshe hamba ukaya, ye mzungu hangu yatsurinwa, ye kafiri, sha ikarihani wanaume wa Komori, on peut pas laisser. Ngodjo djuwa wambe mzungu haho yatsurinwa, ye udjuwa mahabara hana siri kubali. T'as raison. Ngodjo djuwa wambe mzungu haho kafiri, yo hurespecte rahana siri kubali. Izo kweli. Ngodjo djuwa hambe mzungu haho kafiri, ye fidèle rahana siri kubali. Sha utsambe ukaya, ye mzungu ye kairi, kadjarinwa yetsi isilamu, rahana mwanamme mkomori silamu. Wallahi yetsi kairi hosoni mwa Mnyezi Mngu. À n'importe erreur lilo nayo. À n'importe erreur lilo nayo. Sha kapvatsi hosoni mwa Mnyezi Mngu kapvatsi mwanamme utso isilamu kairi rahana mwanamme isilamu. C'est impossible. Yapvo bo mwanamshe hatru, arrête de nous manquer de respect. Arrête de nous manquer de respect. Utsidje udo ukatsi bahari, ngwaone batani yaho avec ton blanche là. Ikao ngwandzo kartasi, c'est l'intérêt que t'as su. Ou la métissage que tu veux. Udje pvanu ndo djeri dénigrer. Ukentsi ndo rongowa shizungu shi fantôme. Comme quoi, moi, les hommes comoriens, je les aime pas. J'aime pas les hommes comoriens. Moi, je suis comorien, mais j'aime pas les hommes comoriens. Je préfère ye mdrume hangu kafiri raha nao. Ngo préfère upande wa ye mahaba yahaho naye hana si shoso mwa Mnyezi Mungu, o wana wazaya yapvo wa wana wa zina. Yapvo yo udjoka usikitiha, je m'en fous. Ngamwambeni bwana sho hangu. Hayini mdru ikao yarenga mdrumshe mzungu, hauna n'importe kabila, yatsusilimu, wao wana wa zina, na nanyi famiyi zahatru mrengo wana hanyu muwambiza, mwabaswadi za ngamfanyo halali, no wandru wao mahawo tsi maisilamu, yo tsi halali, ranyi wababa hao, nanyi wadzadze hao, ngamhundrao échec, wala ngamdjohundra erreur, Mnyezi Mungu katsi radhi nanyi rangu duniani hata akhira. Mnyezi Mungu katsi radhi nanyi. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Ngawone mzungu waho, reste avec ton blanc. Le problème, c'est quoi ? Sha utsidjo ndo rimanquer respect. Utsi rimanquer respect, nous, les hommes comoriens. Ne manque pas de respect à la communauté. Sha ngawone mdru waho ngufanyo ze selfie ne ze ntsenga. Ngasina rugwendo ndasina ko katsina hata haja nawe. Katsina hata haja nawe. Mdru ya partage ndayi na mdru ikao yalo na ngozi ya tsurino, kafiri ngasina haja naye. Nous, les hommes comoriens, on n'a pas besoin de vous, les femmes, que vous êtes vraiment ratées. Vous êtes ratées. Respectez-nous. E mwana, e mdru rimvumbua nde mdru ikao, waye, waye. No wanawashe ikao ze famiyi zahao wawatria harumwa uhalali. Na ndola za kihalali. Na pvo wadjuwa ko wandru waume wanu kwatsi wandru waume wa uhalali. Wandru waume kwatsi wandru waume wa uhalali, mwanamme utso isilamu, kadjulola mwanamshe ikao isilamu. Ngaridjo rudi rimwambieni. Nyi famiyi zahatru ikao mdjama ngaza nkili zanyu zimenyeha. Bule mwana haho yadjirengeye, yende zahe, yabale le chrétien ilo, yende zahe. Mbale yende zahe mwambe non, je peux pas. Ntsina udjuwa uhumbiza na mwanadamu tso isilamu, bapvo hata, yapvo mimi tsila wa jukumu. Eka kutsuziya mdunge mwende mwadolove. Ko mzungu tsi mpaka wandru wadolove. Bo nase ngamwambo Mnyezi Mungu katsi radhi, wo ndo usilamu ndo wahamba, mwanamme utso isilamu kadjiulola mwanamshe isilamu, izo Mnyezi Mungu nde yahamba na mtrume. Yapvo Mnyezi Mungu kapvatsi wakati yadjoka uka radhi, yeka mwanamme kafiri halola mwanamshe isilamu, izo mimi ntsu inventer, upande wahe mastehi. Iyo c'est à côté, harumwa ke respect. Sha wo usilamu wamba ukaya, kena uparo djokiri mwanamshe isilamu, yalolwa ni mwanamme ikao wo tsi wa dini ndzima. Iyo ntsu inventer, yapvo kapvatsi wakati Mnyezi Mungu yadjoka uka radhi yake fier, yambe ukaya non nge radhi, non. Mwana manasem. Je te dis à haute voix. Hayini mwanamshe mkomori isilamu, na mwanamshe sénégalaise isilamu, na mwanamshe gabonaise isilamu, na mwanamshe algérienne isilamu, yeka halolwa ni mwanamme non musulman, wo usilamu uharaza, Mnyezi Mungu haziharaza, mtrume haziharaza. Yapvo bo mwana manasemu mdru hama ndawe wasoma ulo na ilmu. Utsabe Mnyezi Mungu nge radhi ka mwanamshe ikao, mwanamme ikao, ye kafiri halola mwanadamu mwanamshe isilamu. Utsabe Mnyezi Mungu yapvo nge radhi, non. Harambiya c'est interdit. Harambiya c'est interdit. Yapvo ngamwambo ukaya Mnyezi Mungu, badi ko mswahafu ne zihadithi za mtrume zo za ndrabo. Sho ko mswahafu wo kweli, zihadithi za mtrume zo kweli, mwanamshe isilamu kadjulolwa ni mwanamme utso isilamu. No wana wako uzalwa pvo wao wana wa uharamu, wao tsi wana wa uhalali mda ukana baraka. Halafu bo mwanamshe wahatru, nyi wanashe wahatru mwalolwa ne ze kabila ikao wo tsi maisilamu. Badi kawasilimu. Sha eka wo tsi maisilamu wana mwazaya wao hamba wana wa zina. Et je répète, wana wa zina. Wala karidjamba wandru watsilolane. Namlolane ba on a besoin de métissage, ngasina besoin yaho wana wadjisao. Banda si madogu, si karidjisa. Oui, namlolwa muhundre ze métissage, on a besoin, y a pas de souci. Sha mdru nalolwa ni mwanadamu isilamu, en plus mdru atsiri manquer respect. Nous les hommes comoriens, on a des valeurs. Hosoni mwanyu. Hauka si nde riko utowa mahari ya 20 000 euros, si nde riko utowa mahari ya 15 000 euros, si nde riko utowa mahari ya 10 000 euros, si nde riko mnikani dhahabu, mzungu kana hunika dhahabu, mzungu kana uhonoré hama ndi mwanamme mkomori yadjo honoré, zibaki ya ukaya mzungu ngudjo hurespecté, ngudjo ka fidèle, ne mwanamme mkomori yetsi fidèle. La plupart. E mwanamme mkomori yetsi fidèle. Mzungu ye fidèle. Mzungu ye reconnaissant. Parce que moi, j'ai déjà vécu ça avec une blanche. Là, je vois comment vraiment ils aiment trop. Je vois comment elles aiment trop. Les femmes et les hommes blanches, comment elles sont. She pvondze kaza nimwambiyeni, avec le respect. Mtsidori mvumbua harumwa wana hanyu, wankudi wa hanyu. Ya udori, yani, mwa udori ridiculiser. Si wanaume wa Komori, comme quoi on n'a pas de valeur. Sha walona valeur de ze communautés zindrwadjina. On peut pas vous laisser. On peut pas vous laisser. On est ici, on s'en bat les couilles de votre vie. Na mwe shida nyi nao, hata mrende ma chrétiens ba nganyi wendji mwadunga ye dini iyo. Sha mtsidje mdo dja mrivumbua nayi. Na pvane mana wa usilamu. Ndjaparo fanya zina na mzungu bushi. Na pvwe mana wa usilamu. Wenda hata waharaza mwanamshe isilamu yatsulolwa na mwanamme ikao yetsi isilamu. Mwanamme yena pouvoir za ushinda yaramene mdrumshe wahe heze conditions ikao ndo yandzao. Mwanamshe isilamu être fragile ya uramene wa harumwa dini ikao mdrume wahe yaidunga. Na mwanamme yo ushinda haramene mdrumshe hambe harumwa religion yahahe. Yapvo bo mwanamshe wahatru. Restez avec. Baki harumwa batwani yahaho. Ulove ndawe ne mdrume mzungu wahaho. Mlove nda nyinyi wadjeni mwandzao. Mzayo wana wa zina. Hauka hamba wana wa zina. Wao tsi wana wikao Mnyezi Mungu hauhalalisha. Hauka mdru yafanyo halali. Hauka ngapvo famiyi zindji walo hunu manga. Warongoa wana hawo, wawambiza na kabila ikao tsi maisilamu, hari pvala ngwao ndo watru halali. Pvahe kweli fundi wa kamili, yende yakentsi pvala, ngutro buhuri, na umbiza, na pvala ngudjoke mwanamme ula tsi isilamu. Bo mafu, kamri ya Mnyezi Mungu. Nyi mafundi kamri ya Mnyezi Mungu. Kamri ya Mnyezi Mungu bo mafundi. Mwado tunda ke mwanamme wa isilamu, bo usilamu kodja permettre. Sha fungu ono fundi wa kamili hahantsi mwanamshe ngudjoke mwanamme tsi isilamu. Haparwa ili ngudjo yarenge bahasha, ila bahasha ndo yambe ngawe na jukumu. Demandez à ce mec, t'es musulman ? Non, désolé, je peux pas faire le halal. Le halal, ça concerne les gens musulmans. Sha be nde 50 euros ngiyo, ngarionao sha watru wendji watsongo ulolwa ni makafari, désolé le kalima, ngarionao sha watru wendji watsongo ulolwa ni kabila zindrwadjina, ngwafanyao halali mwa iyo, na zigelegele na shenga, na pvala ula hata itsi mwanadamu isilamu, katsina besoin yake isilamu, wala katsi intéressé yake isilamu, ndizo wababa no wadzadze, no wandza ne dada ne mazigelegele, n'importe quoi, zigelegele fantôme. C'est ce qu'on appelle zigelegele fantôme. Ndola ya kibatwani na ushamfu itsu ya uhalali. Yenda taido puswana sha watru wadjo wadori insulter. Na udori dénigrer swana uma Komori. On a des valeurs. Ze kabila piya mzirenga kwana paro mfanyani zo swana uma Komori komfanyani. Harumwa ze ndola. Neze shuhuli. Rikubali ka on est méchants, nous les hommes comoriens. Si mtraiteni nayi, on est des infidèles, karidjahara la plupart de nous. Sha ngudjo djuwa uvivre en paix avec ton couple bizarre. Eka saba bizarre hindri. Parce que elle est pas, yetsi mwanadamu isilamu hama ndawe. Hahulola, wana zalao yapvo tsi, wa wana wa zina. Ngamdjo rudi nambe bo wanashe hangu. Haina mwanamshe mkomori, yalolwa ni kabila itsu yahatru. Yeke mwanadamu wetsi isilamu, o wana wao, wao wana wa zina, ye ndola yo kayina paro barikishiha, ngodjo ona ka ngiyo ndjema, na ila ndola ikao ilo harumwa khatwari, wakati kao wana wala, wala wana ikao wa zina, ye zina zila zila kazina paro djo halalisha, nano wana wala kwana paro djo halalishiha, ba ike mbaba hao hende hata hasilimu. Hari nda mwanadamu isilamu sho wana wazalwa harumwa zina. Apvo ngarimwambe bo wanashe hatru kao mlolwa ne zikabila zindrwadjina. Respectez-nous. Respectez-nous. Na mlotse rimanque respect swana uma Komori. Huchoisisse choix yahaho. Vas-y enda. Eka ngodjo kenda mroni, vas-y accompagne-le. Eka udjo kenda mbepvoni, vas-y, accompagne-le. Mais c'est pas une question que tu venir là, de nous dénigrer, de nous parler du mal. Udo hamba ukaya, e mwanamme mkomori, haina mwanamshe ngena droit ya lolwa ne, à n'importe kabila, à n'importe communauté. Sha yamba usilamu wamba ukaya isilamu. Je dis de la merde, ok Fantomas. Je dis de la merde parce que t'es cafard. C'est ça. Tu dis que je dis de la merde. Je suis musulman. Je dis que de la vérité. Bo cinéma. Quand je dis que mes sœurs, notre religion nous est permis. Wanashe hatru walolwa ni wanaume maisilamu à n'importe communauté. Wanu wanadamu warenda wanu. Mdjamlodi hama bibi mafantôme vous, kamtsoza mwishi réalité. Ye mwanamshe we yatsodo kantsa tsodo ri insulte, na urideya, ke wanaume wa Komori, e kaira mdrume hangu kafiri. Ça c'est quoi ça le mot kafiri? Kaira mdrume hangu kafiri. Kaira mdrume hangu yatsurinwa. Ranu wanaume wa Komori. C'est manque de respect. Mwentsi bidi kudja amrishiwa ulolwa ni mwanamme ikao tsi isilamu. Usilamu kudja hupermettre. Baike ngamhalalishao zina. Ambloqué le daba lini tsidju kwamba Fantomas kwenu konti fantôme bo daba la madzi. Va te soigner bo djindru. Ngono kao, ça te fera plaisir ke mwanamshe haho halolwa ni mwanadamu tsi isilamu. Yadje pvanu ndo insulter na makomori. Idjo fanya plaisir bo djindru la Fantomas. Hudjo djibiwa. E mwanamshe haho yalolwa ni mwanadamu ikao ye tsi isilamu. Yadje harumwa ze réseaux ya dori manquer respect wanaume wa Komori. C'est ça. Bo sera. Va te soigner, bo kunguni. T'as devenir punaise. T'es punaise, tu piques les gens. Daba la madzi. Inch'Allah. Ça se pourrait que c'est une femme. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Pvanu wanashe hatru. Sa, ula tsi mwanamme, ula mwanamshe sur le certain d'abord konti fantôme. Si t'as pris une blanche, c'est ton problème, tu vas en enfer. Si elle est pas musulman. Yeka humrenge katsi isilamu, ngofanyo ani ngoza udo naye, na mkubali, même si ça va vous faire mal. Wa alaykum salam, mama Ferdinand, mama chérie. Même si ça va vous faire mal, mais c'est la vérité. C'est la vérité. Pvanu ngamwandzao baanda vraiment ngasi duniani mdiwaza ka ici, ce bas monde, on va quitter, on va laisser. Ngaridjo hufa, rarandza, rakaridjandza. Kena utsonga bahari ngondjo nayi ntsuhambiye. Wendo ntsudjuka uhambiya, tu vas me faire quoi? Il faut que je te dise la vérité. Il faut que je te dise la vérité. Sha bo twila no utsambe, no, ntsuhandza ndje ndrongo shahidi. Ziya hori insulter. Nana wanawashe wendji, warenga kabila zindrwadjina, watsoma isilamu. Vous n'êtes pas droit de venir là de nous manquer de respect, nous les hommes comoriens. Wa alaykum salam, mon frère Kadhafi. Wa alaykum salam, Nasra. Karidjazo wanashe hatru watsu mélange, na mélange métissage. On est d'accord avec vous. Sha yamba lolwa ni mwanamme isilamu. Sha leo ngodjo udjwamba ukaya, kaina mdrume hangu kafiri, yatsurinwa raha nanyi bo wanaume wa Komori. T'as pas droit de nous, uritsanganye, uriridiculiser, uripwesheo avec la langue française, que tu parles, que toutes les communautés qui te suivent, wadona ukaya wanaume wa Komori, on est vraiment bizarre. T'as pas le droit. Bonjour, Hilma. Est-ce que tsamba ukaya mwanamme mkomori, mwanamshe mkomori yeka lolwa ni mdjeni? Mwanamshe mkomori ngena droit ya lolwa ni mzungu ke mzungu ye isilamu. Mwanamshe mkomori ngena droit ya lolwa ni Gabonais ke Gabonais ye isilamu. Ngena droit ya lolwa ni Chinois ke Chinois ye isilamu. Ngena droit ya lolwa à n'importe communauté kao ma isilamu. Sha mwanamshe mkomori kao yenda ya lolwa ni mwanamme ikao hambe mdrume hangu ye kafiri she kari hananyi. Yapvo ndo djuwa ukaya déjà sa ngawe perdu. Ha ukaya hata uhuramene hwenda wake chrétien ngodjo hwenda. Dja wanashe hatru wendji wasamenyiwa ze esprit walo ma chrétienne. She baada ngarimwambiyaoni, nusu ya wanawashe ngwadjo sa, kamtsoza mwambile réalité, ya ukaya eka hulolwa. Haukaya ye problème ngapvo wadzadze wambizo wana hawo wadjoko wanaume wanu, wotsi maisilamu. Ngapvo mafundi wendo wambize ngwadjo kaya, we ngulole mwanamshe we sha we chrétien. Oliamba ukaya yo kaikiri harumwa usilamu, sha wahanda wakantsi baada ngwandzo bahasha. Mzulu nga, nyi mli hitima. Halafu eka nyi wanasho hangu, ngamdjo ka udéranger, hana mdéranger, je m'en bats le steak. Mais je vous dis la vérité. Une femme musulmane, c'est interdit de marier avec un homme qui n'est pas musulman. Yaho leo mtsidjo dja pvanu muri manque de respect. Mtsidje pvanu mdo rifanya udjeuri. Mdje mdo amba ukaya kaire mzungu wangu kafiri hana nyi bwana uma Komori. T'as pas le droit de nous manquer de respect. Haukaya ngodjo enda iho hata ngodjo tsadja wendji na wendji. Wenda mbiyo iho hata apvasa warende ani. Walatsa ze dira ne ze ankili wadjwandza rodjo midjini hawo. Non, karina udorenga garage. Jamais garimwambiyaoni. On ne peut pas vous prendre. T'as le droit de marier à n'importe quelle origine, eka ye musulman. Haini yazalwa Komori, mwana maradji. Ngamlitsina nuhambi, haini mwanadamu yazalwa, ba hata ye mzungu yazalwa. O wakati yazalwa ni makretien. O wakati yalawa mbani hahe yo ulawa mwanadamu isilamu. Haini mwana yazalwa, yo uzalwa mwanadamu isilamu. Si wa Komori, si maisilamu sontsi pia. Zibaki za ukaya ngasina ze erreur zahatru. Zibaki za uka ngamdjo ka haina mwanadamu isi, haina mwanadamu mkomori, wo hakubali le shahada, hakubali mtrume. Zibaki ukaya wafanya ye swala, waswali ze swala, na pvo ridjuwa ka الفرق بين المسلم والكافر الصلاة. Yapvo utsidjo amba ukaya haini yazalwa Komori mwana maradji, haini yazalwa Komori we isilamu. Si maisilamu sontsi pia, zibaki ukaya mdru ngudjo enda dunge ndzengwa djina, yafanye madhambi yahahe, sha on est des musulmans. Watukufu, wa alaikum salam Enzo, désolé. Sha, ce qui me fait mal. Mwanamshe hatru ho hudja, ya dénigre. Yado amba uka wanaume wa Komori kwatsina valeur. Kaili ye mdrume hangu yatsulinwa. Ye mdrume hangu kafiri. Hama yapvo wo mdrume isho shetwani. Mdru yatsuri ani mdru ikao ye kafiri. Yutso isilamu ukadjulula mwanamshe ikao isilamu. Sha mdja ngamtsogo wona ukaya non, ça vous fait plaisir. Ya wakati on s'en bat le cul. C'est qu'on a besoin. Mon mari, il est blanc. Mais il est blanc, mais il est pas religieux, ani il est pas musulman. Yapvo kedja ubidi. Wo usilamu wahatru wana wazalwa pvo wana wazina. Ngamdjo kaka zidjo mtabisha nyi mwa mzifanya. Djelika heni udjololwa ni mdrume isilamu, chapeau, ngarimandzao ni bumazi medji. On a besoin de vous. Sha yo udjololwa djado amba ukaya mdrume hangu ye kafiri sha kari hananyi. Kanomba ni nafasi. Arrêtez de nous manquer de respect. Arrêtez de nous manquer de respect. En plus, sache bien qu'on n'a pas besoin de toi. Une femme comme toi, kudjadjo hundra mwanamme mkomori. Sauf mwanamme bourré, mwanamme alatse cassette, mwanamme clochard, wende adjukana dja nawe. Sha mwanamme mkomori wa mastehi, wa adabu, kadjadjukana hadja nawe, he makalima wayamba. Halafu mdo dja pvanu, ngamwona na shanyu wendji, warenga wanaume watsu maisilamu, wadjo ka wanaume kwatsi maisilamu, nyi ndo djuwa mwatru na GM na cœur, ebe bo mase, utsi calculer wandru, bo mase, baki à ton vie, oui, utsi calculer wandru hunu duniani. Sha le moment que tu vas y aller en bas, que tu seras tout seul, wallahi ngodjo hamba, يا ليتني كنت ترابا. يا ليتني كنت ترابا. Le moment que tu vas quitter ce bas monde, ici dans ce bas monde, tu vois comment ça fait beau. Tu manges ce que tu veux, tu voyages là où tu veux, tu fais ce que tu veux. Mais il y a des moments, eka huwaswili ho huzimu iho, ngodjo djitswambe يا ليتني كنت ترابا. Zinu tsi kawambilwa no wanaume hangu, zinu tsi kawambilwa ne mafundi ndjaka wishiya. Ba ingaro hambe bo mwanamshe hatru. Restez avec ton calboche, mais arrêtez de nous dénigrer. Arrêtez de nous insulter, nous les hommes comoriens. Watukufu, ndo mwambiani ukaya haina mwanamshe yalolwa ni mwanamme ikao yetsi isilamu, ikao wafanya halali yo tsi halali. Halali yo ufanyishiha ya wandru ikao maisilamu. Yapvo izo zina, wa wana wa zina. Djelika ngarono wababa wendji na mapara wendji, walozo wana hawo na wanadamu ikao tsi maisilamu. Ngwatrawo zifungo ngwaparo mafundi. E mafundi ngwawo yapvo kwatsuzisa we isilamu tsi isilamu. Ba ike kwatsi maisilamu ngwawaumbiza wilade 50 euros. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema, inshallah. Apvo ngamdjo kaina mwanamshe ulo iho yalo namna popote wabla, ikao tsi Isilamu, yapvo vraiment Thuram ngudjo deziwa, ya menacewa, yambilwa djao, na pvo il faut dire la vérité, parce que même si ça va blesser beaucoup de gens, sha ngarimwambieni ya ukaya, o wana mzayao, wana wa zina, s'il s'agit hulolwa na kabila itsoka yontsi, yo tsi kabila ya kiisilamu, wo tsi Isilamu, wao wana wa zina, izo zina, ngamdjo rudi nizambe, même si ça va vous faire du mal. Mtrume nde yahamba, Mnyezi Mngu Djalla wa Andza nde yarambi. Watukufu, ngarendo harumwa e sujet. Tsimwambieni ya ukaya, e sujet ya pvili inu, ça va faire mal parce que we mdzadze ya bloqué mwana hahe. Mdzadze yaonesa ya ukaya katsuhandze mwana hahe. Mdzadze yaonesa ukaya ye kandze mwana hahe. Ngamdjo dji poser des questions pour la première fois. Pour la première fois. Yapvo nyi mlo TikTok, o wakati ndjuka urenge mwanamshe hatru. Haukaya pour la deuxième fois. Hauka leo handani, harumwa ze sujet zahangu, niko urenga wandru telefoni, watowe zilo rohoni, leo deuxième fois. Par condition. Hauka mwanamshe hanambia ukaya, yeka Thuram kudjaniheza narongowa mbapvi. Mdzadze hangu yaisha kadele djila hangu. Heni djo nihundra ngawe responsable. Ze conditions zahangu tsikubali tsamba ngodjo heya urongowe par téléphone. T'as pas droit de parler de ton village. Iyo ngedjo hudje deuxième vidéo kakaridja parisa résultat. T'as pas droit de parler de ton prénom. Ika hu oser, ngamdjo hukupeya, nirudi nizime vidéo kena ubaki Facebook. Iyo nde mana nimuhezao, tsiparo heza mwanamme Mndzuwani, ika mwanamme wewe, kutsukila ngwa sujet yangu, ika obligé nimuheze. Oui, wa mwando, wa pvili, pour la dernière fois. Ngamdjo muheza yoleze mbapvi, ba mbese ka mdzadze hahe sha ngudjo elewa. Sha, eka ngamumuhezo, yapvo nyi mlo fe TikTok, ye appel ngedjo uka iho, ngamdjo udja hunu pia msuive Facebook, rutimize ye message ya mwanamshe uwo, ngwakatolodje TikTok. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Watukufu, woyi mdzadze yazaye mwana hahe mwanamshe muhuu. Mwana hahe mwanamshe muhuu apvasa ngena 30 ans. Ngudjihundro Nairobi. Mwanamshe ngudjihundro Nairobi, mdzadze hahe baada ya mzaye tsi nde yamlela. Sha mdzadze hahe maesha yahe pia, yo uyafanya iho La Réunion nge La Réunion. Ce qui fait mal, ye mdzadze uyi kadja paro onesa mahaba yahe ne mwana, baba ike hasi vacances. Mdru djuwa uzaya mwana halelwa ni mdru adjina, kutsuhandza ukole mwana yadjo hambwa hayi, e pvanu leo utsozaye mwana humvuriza, halolwa ni mdru adjina, ngwandzo djo urenge, katsudjuwa ka iyo nde fikira yahe mdzadze, baada kadja kahandza yadjitsengeze no ula mwana hahe, itsidjo kahamba, hama ukaya, pvanu mwana woyi, apvasa tsi halelwa, ngwandzo dji yamrenge. Sha hele hadisi kaudu ya hadja. Widja Ifauziya, wa alaikum salam. Mdru ngurambuo roho mbi yahe mdzadze ukaya ikandze mwana woyi. Ngamdjo udjuwa pourquoi. Baanda ikandze mwana kana ubaki ho muoni, ngarendao haraka, ndjeni pare mwanamshe hatru. Wakati kao e mwanamshe woyi, hende hata baanda haparo remwa ni mna signe wa AVC à l'âge de 15 ans. Yashenyuha mbapvi miomo. Yakandza déformé mbapvi mhono. Sha idja wadungu tabuhithi haka hula mdzadze hahe, woyi mdzadze yamzaya, eka ndo hafiliha naye. Sha ye mwana hende hata hapvehwa Tanzani, hende habaki Tanzani ho hata. Sha mdzadze katsonesa la mahaba yahe ne mwana hahe, yeka partager ndaye naye, yeka ye mwana woyi ngwandzo mba hindru soma mdzadze hahe, il faut yapvire par intermédiaire ohahe mwananya ya mdzadze hahe yakaumlela. Eza blessé hindri. Ndo ukaya ye mwana woyi baanda hende habaki Tanzani, hende hata apvasa rizamba ngena 30 ans, nge Nairobi, handza yatsahe msafara baada mdzadze hafanyie mwanashe wahe msafara Komori, hamrenge hwenda manga, sha woyi mhuu hamnégligé. Ye mhuu haka iho Nairobi, hapashi haka Tanzani, eka para mdzadze hahe ngwandzo yadjeleze mdzadze yo umdeya hamkupe téléphone. Mdzadze yo umvuriza. Ikao apvasa rizambao hambloqué. Ye mdrume wa mdzadze hambloqué. Ye mdzadze hambloqué. Bara he mwana idjakaya hende hauzisa mdzadze hahe, qu'est-ce que les erreurs que j'ai fait? We mdru wanirantsi mtiti. Eizo nafanya hindri wakati kapvo nlo mdru mduhazi ntsweshela erreur nahufanya bo mdzadze hangu. Yepvo naka mtiti wakaunipvahara. Est-ce que ngawe na roho mbi nami basi kaukaka? Je sais pas. Ba uka uni changer couche de temps en temps, je sais pas. E erreur hindri nafanya bo mama, à ce point, utsona mahaba yahangu nawe, mi mwana haho. Wendji ngwadjo hamba c'est pas pour rien. Wendji ngwadjo hamba c'est pas pour rien. Ce bébé, il a dit, qu'est-ce que j'ai fait du mal? Wakati kao kudjanilela. Hubaki ngawe La Réunion. Epvi yaho ngiyo La Réunion. Eza djiri hindri? Mdzadze ye uswamihi mwana. Mdzadze ye udemande mwana. Jusqu'à maintenant mdzadze wo kadja djeleze ya vumbu hau yamba kalima e mwana hahe ya mrenda. Wakati kao wo mwana ya mrantsi yaka mtiti. Wa alaikum salam Maliza Hassan, Mama Yassine. Wa alaikum salam Kamla Rami. Yidja apvasa rizamba le pire c'est quoi? Ye mwana baanda nge Nairobi haka Tanzanie, Dar es Salaam. Hadja hakandza fanye msafara. Mnyezi Mungu hadjaaliya hadjuwa mwana mme mo mdjini. Ika ngwe hunu Farantsa. Wo upartage ili yadje yamlole. Baanda hadjuwa mwana mme mo mdjini, ika ubidi yamlole. E mwana mme ola ndo uko mpara 24 sur 24 na pvwana mdzadze katsandza ishe mwana hahe. E mwana mshe woyi apvasa nge harumwa souffrance na taabu. Hotsolipva nyumba hau hundra mba hindru yale. Ikawe mwana mshe woyi baanda yende hule e mwana mme, waka msafara hula, e mwana mshe hademande mwananya mdzadze hahe wahundre namna mdzadze hahe yamdéplace hula yaliyo hudja hunu manga. Pvwahundriha mwanadamu ikao hadjoshinda yamtowe ha passeport wandru wafanyihana. Na pvo ye mdzadze ufanyihana ne mwana hahe hama wo ma jumelles. Ola mwana mme ikao nde yalo na fikira ndzo dje yalole e mwana mshe hatru ola. Hapara mdzadze hahe mwana mshe hamwambiya ngami na piste ya mndru ikao ulo yuhe mndru mshe, e mwana haho yaliyo, yarambiya ngwandzo passeport ya mndru mfano naye, ngudjoshinda yamdéplace wasuli hunu Farantsa. Ola mdzadze, olio yaona ukawaidi mwana hangu, sha havuruhula, havuruhula, hazinisa, hazinisa. Ola mwana mme haelewa ukaya mdzadze katsutsaha. Ola mdzadze haelewa ukaya mdzadze katsutsaha. Finalement, ola mdzadze nde hata mwambiya ngaridjo kausa Komori, yapvo katsende Komori tsiredjeyi, ngaridjo hudja nipvehe passeport, sha ntsupvehe passeport apvasa baada ngamdjo kausa Komori. Ola mwana mme, ola nde mwana mme yandzo dje yamlole, ndo ufanye tout pour tout. Ili e mwana mshe ola yadje, baanda ngumwandzo. Na pvale mwana mme usiku yambiya ye mwana mshe. Usiku mwana mme yapara mdzadze, yamwambiya ukaya pvanu ngamwandzo mwana haho. Ola mdzadze hamwambiya ha, hamba ngwandzo mlole, ye ngodjo heli yahahe. Waye mdzadze utso udjo mwana hahe heli yahahe. Ikao hapasha nge La Réunion. Ikao avec le respect karina mvumbwa pvanu. She deuxième vidéo ngedjo ka obligatoire heli mwana mshe yanshiyo. Ya Latwif. Yidja, hamwambiya ula mwana mme ukaya he pvanu, hamba ngwandzo mlole. Ye ngodjo mndru wandzo mlole. Ye ngodjo shengisho. Mi ndo udjuwe mwana hangu. Mdzadze wa mwana, ye mwana haho mhuu mndru mduhazi. We ndo waka ubidi umlekeze. À n'importe erreur mwana haho yalo nayo. Sha kudjadjo hudja umvumbwe nayi. Utraite naye mwana haho. Udo hambe mwana mme, ewa pvanu ngwandzo mlole, mwana mme kadjaishiya kadjaona. E mwana mme ula haredi hama nde mdjomba. Hakadjuma uharcèle mdzadze ula. Ho msafara he mwana. Mdzadze hasi Komori. Baanda hasi Komori haredjeyi, hadja hatuniye mwana mshe ula hata, hazigamanye, ye mwana mme wandzo alole mwana ye hata hahara yatowe passeport. We mdzadze, mdzadze wa mwana mshe. Ika obligé he mahaba yahe mwana mme we Mnyezi Mungu ngudjo tukuze mwana mme woyi. Sha kapvana mndru utso udécourager. Ola mwana mme hatowa mali zahahe, hadjuwa mndru, ikao mndru mshe wahe ho Dar es Salaam, aye fiancé yahe ndiho yakaya, mndru ikao yamba ngudjo shinda yamdéplace, undjiya Farantsa. Sha eka hazingarwa iho Paris, yapvo yo tsi problème yahahe. E mwana mme hamba y a pas de souci. Yeka hushindi hudéplace, e fiancé hangu, ngamdjo hunike mapesa udjo kahandza, eka zilwaswili Paris, mi ndo, yapvo zabaki zahangu. Ola mwana mme we ikao ngarimwambiyao pvanu. Yaka uprépare msafara, radjadja rusoma mdzadze. Ika isha ka upusi. Woyi nde mwana mme yamba ngumwandzo, nde yadjisacrifier, yarenga ze mali zahahe. Na pvala mdzadze, harantsi mwana, katsusu utowe passeport, ngumenyo mwana hahe, katsumbamba hindru, yo mbamba hindru kayende hata wafanyiwa message par intermédiaire yahe mwananya ulo Komori, yo nde wakati kawe mdzadze woyi, yo hende hata mba ani hapve namba hindru. Sha apvasa rizambao, habloqué mwana hahe. Finalement ula mwanamshe ula, e mwanamme we Mnyezi Mungu namdjaze heri, hauka we mdrumme, yoka hunu manga, hadjihundrwa hadisi, dauna ula bwana ula ulo Dar es Salaam, ili yafanye mwanamshe ula msafara adje hunu. Hawademande ukaya ngamdjo bale mapesa mnike mwanamshe tsuwo Ndzuwani, Ndzuwani ya washili na Kobe. Avec le respect ntsuvumo mwanamshe woyi. Sha deuxième vidéo ngaridjo mvumbuwa. E mwanamshe woyi hapvo harumwa mdji wa Ndzuwani, Ndzuwani ya washili na Kobe. Ikao ndenda yanikiwe 3000 euros hula Komori. Comme quoi, e comme msafara. E mwanamshe woyi hawaswili Paris, ngwadjo utimize 4000 euros yabaki hula Paris, baki ya zingara. Yeko msafara kudjafanyishiha, ngamdjo hudjo some mwanamshe woyi, mrenge mapesa. Na pvale 3000 euros ikao ndo yapvehwa hula Komori, yipvehwa mwanamshe ola, ili e mapvi yahe wandru wadjo kao pvitse mwanamshe hula Dar es Salaam, wadje wanikiwe mabosi, ze ndrongoo zi préparé wa hula zontsi pia. Bahi ola mwanamme mwinyi msafara hasi yapvo, hawa bloqué, ha bloqué mwanamshe woyi, ne fiancé yandzo yamlole, o msafara kudjafanyishiha, hawarende cinéma, sha ngaro hambe bo mwanamshe hatru, ikao hadisi inu ngiyo polisi, ngiyo gendarmerie, ngendao na hudja, yeka kudja découvre bwana woyi, wanike mwanamshe hatru mapesa hahe, mwanamshe ikao mdzadze hahe nde amtumia le baya linu, hauka mdzadze hahe mwinyi humzaya, hadjodja yatowe passeport yahahe, e mwanamshe hatru yapvire iho Dar es Salaam yadje Farantsa direct, sha mdzadze, ha roho mbi, na moyo wa nkutsu, havurize mwana, ye mdrumme, yahulola, havurize mwana haho, iyo roho mbi, uwo upeu, ndja amini ukaya, nusu ya wadzadze ngwao, wa uhantsi roho mbi yaho wana hawo, mwana wa mzaya ha 9 mois de grossesse, watabiha avec le respect. Avec le respect. Bo mdzadze karina huvumbuwa. Sha prochaine vidéo kakudja tsahe mwana haho. Wangale mwana haho. Mdru wa mararu yatsulolwa. Ulo harumwa souffrance Nairobi. Eka kudja tsaha solution, e mwana haho ngudjo heya pvanu, yarongowe, le dzina, yavumbwe fami, wakati ka ngu yenshi harumwa taabu. Ika mwanamshe woyi, yapvuha harumwa mdji mtukufu wa Ndzuwani ya Mbadjini na Kobe, yaka urenge mapesa yanu comme quoi ngapvo mdru ikao ndo udjo kao upvehe mwanamshe woyi. E pvanu ka utsorenge mwanamshe humpvehe hata ho aéroport iho Dar es Salaam hazingarwa, hudjo mredjeze mapesa hahe. Qu'il pleut, qu'il neige. Hutsodjo mredjeza rangu. Ngerambe mwanamshe ikao utsona fami, mdzadze hahe yamvuriza, mdzadze hahe utsona hata mba ndrongoo. Ike mwanamshe wenge iho nge mwade wa mdru, mdru wa mararu, yamba mdzadze wa mwana hubloqué mwana haho. Katsupasa harumwa telefoni yahundre ndo yambe mba hindru. Ola mwanamme ikao soi-disant fiancé, yaona yaukaya ye mdjomba ha changé. Mdzadze mwanamshe ha changé. Mdzadze mwanamshe wabale mwanamshe. E yapvo we ngudjo yalole, ngudjo yadjisacrifié. Yatowe 3000 euros mwanamme yatsumlola. Yandzo dji yamlole. Yaere ye mdru Komori yambe ngufanyi mwanamshe msafara. Ye mwanamshe yapvasa ya bloquéha. Ye bwana ula yambloqué. Ye mwanamshe we yapvo harumwa mdji mtukufu wa Ndzuwani ya Mbadjini na Kobe. Yalo iho Komori yatso utowa ya sikina mwanamshe ulo hama ndishe yatima. Hauka pvanu mdru djuwa ukana mbaba na mdzadze wakana muo. Sha mdru haka hama nge ndishe yatima. Mdru haka hama nge ndishe yatima. Woyi mwanamshe utsona mba mdru. Ye mana ye mwanamme fiancé kaunda hata yatowe ze mali zila. Yadjidéplacé ndi hata yatsahe mdru yadéplacé mwana. Ndapvo mdzadze hara yautowe passeport yahahe. Na mdzadze wewe wo ufanyana ne mwana haho. Koma ulo na roho mbi ne mwana haho bo mdzadze wewe. Ulo La Réunion, avec le respect. Pour la deuxième fois ndjuka uheza. Mdru yatowa uke mwanamshe nambe bo tula tsoni bula ndrongowe. Saba kuna uvumbwa mdzadze haho pva. Kuna uvumbwa mdji waho pvanu. Ngodjo rongowa ike avertissement. Wala ntsurongowa bo mdzadze wewe. Ili mwana haho djo mrende bia uka kapvatsi mbi ndziro. Hama ndapvo mbalili ya maswiliano. Mdru wa mararu ulo Dar es Salaam. E yaka mbamba hindru nde fiancé. Ye fiancé hadjivuru hadjizia. Hamba uka ngono mdzadze haho uhuyengo yatso hutsaha. Ye mbaba wa nkabu ulo yapvo yarende hakali bo shi yatso hutsaha. E wadjomba haho ulo Komori wasutene mdzadze haho kapvana problème. Yahatru si wa Komori koka hunu wakoka Komori. Yeka ngawe na mdru manga, baike ngurabuke mwanadamu iharende ha shetwani nge wapeu. Nyi handza msutene owalo manga. Nyi handza ukahenize uwo ulo manga udjo hamba c'est Allah. Ndjihundru mdru wa mararu mwanamshe mwana haho mhuu wa âge de 30 ans. Yadjo uhandza yahu respecte yahu sitiri usiku wa maudu bo mdzadze wewe. Kutsupveza wasingania wahundra taratibu wahe mwana we iho vuka. Urenge passeport fantôme yahaho kutsunike mwana haho yadja manga. Yipuse mwanamme fiancé yandzo yamlole. Yatowe mapesa ili watsahe passeport ya mdru mdrwadjina ufano naye. Yende waziniwe mapesa, watsunikwe mapesa. Est-ce que c'est normal mdzadze hama ndawe? E mwanamshe ngena 30 ans mwanama Fazel. Ya Rabbi, mdzadze hangu ntsuhupva sheo, ntsuhumanque respect, sha ngamwandzo nihuréveiller. Pvanu haina ika mdru ngena mdrumme dahoni, ye mdrumme wo katsushinda tsaha solution, uhamba mdrumme wa pewu isho shetwani. Haukaya mdrumme mdahoni nde uko utsaha solution. Mdrumme mdahoni nde uko utsaha taratibu. Sha ye mdrumme haho katsuhundra solution. Depuis longtemps te mwana uwo, hapare mdrumme haho, hambiya imi tsirende, hulola mama hangu, tsamlaka we tsi mbaba hangu, sha hulola mama hangu depuis longtemps. Qu'est-ce que je t'ai fait ? Est-ce qu'il y a des moments je te manque de respect ? Dis-moi. Non. Mais c'est pourquoi pvalo wadzadze wa pewu, mdzadze hama ndawe hudiwaza ukaya mwanadamu hufa. Mwanadamu hufa. Pvanu ngwandzo mwana haho yadohelwa Dar es Salaam, hau yadohelwa Nairobi, yahundre wandru wamrende nayi. Yende hata ula fiancé yado mbamba hindru apvaha haziya, hadécouragé ha. Yapve mwanamshe yapvasa. Ndedjo kandza mbwe wandru wahundre solution yado msaidiya. Pvo mdzadze hahe yambloqué. Oui, mwanama Fadi Abdou, ya Rabbi. Gardi Rabbi mwanamshe we yaparo mdji wa Ndzuwani yamba djini na kove. Ulo iho Komori, wanikiwe mapesa yahe bosi yamba ngufanyo mwanamshe hatru msafara. Yatsumfanya yambloqué, wende wanikiwe mapesa iho Komori, ikawe ngawe iho. Sikini mwanamshe we iba we tsi mdru ulo na taratibu, we tsi mdru ulo na maesha. Ze conditions monesa ukaye ku msafara kudjafanyishiha, ngodjo wanike mapesa wewe. Kutsuwanika jusqu'à maintenant. Ye mwanamshe we yapvaha katsina hata mba mnu. Watukufu nyi mlo TikTok. Avant de retourner sur TikTok, ngamdjo hudja mdje msuive Facebook. Parce que téléphone nifanya TikTok. Yinu djao, ketsina WhatsApp, yapvo ntsina udjuwa umpara hunu, nami ngamwandzo nimpare WhatsApp, yapvo haini mdru ulo TikTok, ngudjo dunga le dzina ndilo wilo lo yapvo, Thuram Lilia Komoko. Yo nde Facebook yahangu. Ye yandzo yaishiye, ngudjo lawa ipaswa amumparo iho, nidje hunu, yarongowa le Facebook waishiye. Mnyezi Mungu adjaanlie mdzadze hahe waishiya. Yaelewe uka woyi mwana dja mwana, woyi nde mwana hahe. Mdru kadungu fikira za masera na mazetwani, yarende mwana nayi, pourquoi mwana haho wamzaya, umtsimbuze msana Firauna, wahundra mdrumme ulo manga, yamba ngumwandzo, ye mdrumme woyi yaka prêt à tout, yaka udo hupara, ka udo hupara, wende hata wawe, wade ye fiancé, ye mdrumme haho, yade fiancé yahe mwana haho, wewe wade fiancé yahe mwana haho, zila piya mkadze mwanamme ya découragé. Apvase mwanamme ha découragé. Nyi mlo iho mnidungao. Eka ngamwandzo mdunge zambwao. Pour la première fois, bo watukufu. Zinu mi kayo fanya pour la deuxième fois. Ngiyo obligé pour libérer le cœur de cette jeune fille-là. Yarongowe yatowe mbapvi, roneka mdzadze kutsodjo rindrindra. Roneka mdzadze kutsodjo sikitiha. C'est obligé que je l'appelle. Ili yarongowe 2 minutes. Que 2 minutes. Mais elle a pas droit de dire le nom de sa maman et son village. Yeka mdzadze kadjaona ya ukaya. Ye mana mwana hahe yenda hata yawaswili pvanu. Ye mana mwana hahe. Déjà ngapvo mdru ulo apvo amba je vis avec cette fille. Déjà pvo ngapvo wanadamu wadjuwa. Ye mana mwana hahe yenda hata waswili pvanu. Ndapvo yadjoka ye ngamdjo koladje. Kola mwanamme yakaunandza kandza djanlole mo mdjini. Yatowa ze mali zahahe yandze yanirenge. Yafwariya mdzadze hangu kayanike passeport yahaho, bo ukofanane ne mwana haho, ba ngamdjo towa ze mali zahangu nilipve mdru yambitse, baada ngapvo mdru djo mbitse. Mdzadze kudjazifanya. Yapvo ngonisoka ngoyo nge mwana haho hufa. Haukaya ngudjadjo bloquer mwana udje, ulo udjenini. Ola fiancé apvasa haziya, e mwanamshe nge harumwa tabu na souffrance. Yapvo bo mdzadze kari waswili pvanu, kudjenda hata wawe bo mdzadze. Wa ye video yahangu djo iwona leo, wapare mwana haho. Avant qu'il soit trop tard, Mnyezi Mungu edja ritamani, au edja hutamani. Utsahe mwana haho samaha. Hauka pvanu mwana, yo udjuwa ulila, yo udjuwa utabiha, mdzadze Mnyezi Mungu udjuwa uhukumu. Karitsi pvanu humanquer respect. Ndizo warende mwana haho, wafanye mwana haho. Hewe, nanyawe bo mdrumme wewe. We mwanadamu wa pewu. Ikaubidi heni hele mwana haho yadjoka ya reka nge shetwani. Reka par exemple mwana haho ngamvumbwe ze nyishafu za dunia. Eke mwana haho ye shetwani. Yeka ye mwidzi. Yeka ye mlevi. Yeka ye lesbienne. Yeka ye pute, par exemple. Kapvatsi pardon itso hosoni mwa mdzadze ngera be mwana ulo sage. Wala karidja be mwana haho, yeka enda hata yarongowa nayi hasibabu ndrongo zilo ndziro. Sha mwana, mwana. À n'importe erreur, je répète. Yahe mwana woyi yamba hayifanya. Yo uka pardonnable hosoni mwa mdzadze. Hayina mbarongo wambie mwana haho djo amba hafanya. Ibidi welewe urambo ya uka weyi ndi mwana haho bidi umsamihi. Sha hwende hata umbloke utsudjo mnika 50 euros yalipve nyumba. Hwende hata umbloke utsudjo mnika mba hindru ya hala. Ola mwanamme ikao ndo yaka umokipi hadjihundru hadjivuru. Katsu hafili hanaye hauka we mwanamme wa mahaba na nyandzo wa ziyo na madji. Yasikine mwana hanyu, yandze mwana hanyu. Heni mndru lo TikTok. Ngaridjo uredjeyi. Je coupe le live. Ngamfanyo appel yapvo WhatsApp. E mwanamshe hatru yarongowe. Ili mdzadze hahe yandje sentiment. Haukaya eka we mdzadze shetwani, yapvo ngodjo ndjia roho mbi ngodjo enge mwana. Sha eka we mdzadze kori ya Mnyezi Mungu ngodjo leke mane mwana haho ya waswili pvanu. Ndapvo yalo harumwa taabu. Ndapvo wambaliliya zelinyi. Ndapvo utso umwandza. Ndapvo uko mvumba nayi. Ndapvo eka kadji uhadisi de nawe. Ndapvo uko malani yaliyo ngutabiho. Ndapvo ke yaka umwangaliya apvasa hamvuriza. Hasibabu ndanyi. Ye mane mapesa yende hata yahundra mndru ya yarenga, ya arnaquewa, bo mdzadze wewe. Izo zontsi piya, ndapvo mwana haho, wende hata yaramba ukaya weyi mwana yavuriziwa utsona mndru. Isho ndi shaka upuse mwana. Yo ndi mana ndjombe ukaya video yangu inu bo mdzadze tsi uheza usiu. Ye video inu na ihudjibize, wambe ngarandzo solution. Ye mwana haho kaudja pvanu ukaya c'est depuis longtemps ngutsaho samaha, ngutsaho samaha. Ndjabe mwana haho katsina erreur ukaya ntsi ho mwoni hahe. Ntsu he fubani hahe. Sha hayina hali. Maha na maha mwana watsumlela. Wo mndru mwandza mndru mwandziza. Oui, Abdi Tino. Wa alaikum salam, mndru mwandza mndru mwandziza. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Nyi mlio TikTok, ngamdjo Facebook, ngamkupe live. Heni wandzo ya ndunge, yele dzina ndilo wilo Thuram Lilia Komoko, ye TikTok yahangu, ndje mdunge unu mwishe makalima he mwanamshe hatru. Bo Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya ritsidje pvanu. Ba wallahi bo mdzadze hatru mtukufu. Yeka kudjaaliya uke mwana haho nge en danger. Watsaha namna wamrenga, tsi umredjeza Komori, umrenga udja hunu. E mwana haho ngudjo dja pvanu, ngudjo hamba, wanadamu piya walio La Réunion, ngwadjo hulaumu, wahulaani. Ngwadjo hulaumu, wahulaani. Haukaya emana yende hata rawaswili pvanu, e mwanamshe oyu ngu souffre. Uwo yaka umbamba hindru mumdécourager. Uwo yaka umsaidiya mumdécourager. Na mwangalie mwanamme yadjipvwane mwana hanyu yadje yamlole mumdjini. Yatsongo hupara we mdzadze, pvaho mdzadze ngomenyola mwana haho. Hamba ngomlolo, ya isho hindru, ya Latwif. Ya Latwif. S'il vous plaît, heni mndru wandzo yadunge, ngamkupe iho ngadjo redjei, nadje hunu. Non, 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 non. Désolé, nyi mlio Facebook, nyi mlio TikTok. Facebook, wao ndo walo ma favorable plus que tout. Haukaya hunu ndiho nandisa ze message zahangu. Yapvo ndjadjo paro djo couper Facebook, nidje TikTok. Owalo ma favorable ndo walo TikTok, ayi Facebook, hauka hunu ndiho mi nandisa. Yapvo heni wandzo yadunge, nadje hunu. Ele dzina ndilo, Joelina. Ele dzina Thuram Lilia Komoko. Thuram Lilia Komoko. Watukufu, ngamkupe live, ngamdjo redjei hunu. Sur YouTube, ngedjo hudja après, dans quelques heures. Mais là, maintenant, ngarendao sur Facebook. Thuram Lilia Komoko. Bon, ngamdjo udjuwa mbehe ze demande, nirenge parce que ça se pourrait que, bon, kapvatsi espace nyi mtsowona. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, ngampare mwanamshe wangu, mais avec le respect. Yapvo idjo mkinisha baada mdzadze hahe apvasa ngwishiyo, yandze yampare iyo. Ya Latwif, wadzadze hangu, mndru ngondo hata hadiwaza ze douleur za 9 mois, za grossesse, na taabu. Mndru hende hata ngono ya ukaya mndru menge dahoni kutsutsaha solution ya mwana na mdzadze. Watukufu, ngamtsaho e mwanamshe hatru yarongowe, hauka hanambia Thuram eka ndjarongowa, ça va me pousser de me suicider, que je vais avoir mal. Mais le respect, t'as pas le droit de prononcer le nom de ta mère. T'as pas le droit de prononcer le nom de ton village. Et deuxième vidéo, ka mdzadze haho kadja hudébloquer. Ye mbaba yalola mdzadze haho kadja hudébloquer. C'est ça le pire. Mdrume walola mdzadze we ngo mbloquer mwana we izo habari. Ya Latwif. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Ngugu yo ngwe mwana hata ya ndo mtru na fitna somwa ula mwana mme ikao ndo yandzo yamloze ne mwana. Ngugu bloquer passeport na pvwe passeport aho idjo déplacer mwana haho. Ye bosi hamba ika mdzadze ufanana nawe ngamdjo hupvitsa. Kudjapve. Wende wanika mndru mndru adjina wadhulumu ye mapesa. Ya Latwif. Salam alaikum, ma sœur. Salam. Ah, ça va. Oui, ça va. Ngam en direct. Amba ngwandzo urongowe. Ah, ok. Sha raha edja kahurongowa. Raha edja kahurongowa. T'as pas le droit ya uvumbua mdzadze haho le dzina pvanu. T'as pas le droit ya uvumbua wo mdji wahaho pvanu. Ngodjo djuwa wonese ze taabu zahaho. Ngodjo djuwa wonese izo mdzadze haho yahurenda nizo yahufanyao. Ngodjo djuwa wonese e maesha uyahundrao apvasa. Sha ngawe na 3 minutes à 4 minutes ya wonese maoni yahaho. Ili mdzadze yaelewe, ngodjo eza mbapvi ledji, hauka wandru kwatsuishiya. Halafu, ye deuxième vidéo, yo miadi nikuwa Komori, eke mdzadze woyi kadja débloquer mwana hahe, yatsahe mwana hahe, yahundra solution yahe mwana hahe. E mwanamshe woyi nge déterminé, hezi mhundrao Nairobi, neza mhundra depuis petit jusqu'à maintenant. Eke mdzadze woyi, ye vidéo inu hayirenge comme la méchanceté. Hahantsi ili yadje yafanye mwana hahe règlement de compte. Raha ne règlement de compte yayifanyao. Wallahi na Mnyezi Mungu, ye mdzadze we wa Komori ngwadjo hudjuwa, mdji wahanyu ngwadjo hudjuwa. Ba hata wo mdji ngwadjuwao ze kufuru lo nde mwana haho, wo mdru wahundra bahati, wahundra mwana mme yamba ngwandzo mwana lo hunu Farantsa, yaka uhufari ya upvehe passeport, ne mwana haho yadje manga, watsuzifanya. Wende hata ngwa hubloquer mwana haho. Yapvo ngamhambiyo bo mdzadze wewe. Avec le respect, katsu manquer respect. Parce que manquer respect nde karidja pvanu rivumbua. Rivumbua wo mdji. Sha yanu mahaba na nyandzo rihunikao ili uhundre solution. Utowe heni no upeu. Ma sœur, rai salamu, utsidjivumbue, utsivumbue mdzadze, utsivumbue mdji. Wonese ze taabu zaho zilo rohoni haho. 3 minutes à 4 minutes ndizo ulo nizo. Ok. Assalamu alaikum. Udjo heza mbapvi ledji. Ndo ushukuriya bo Tiramu. Anu beshelo marahaba. Ambu djwambi wandru ngo kakazifanya. Na utsaha samaha nyi tengwe mlo yapvo mdjoko ishiye makalima mdjoko yamba. Baika tsende tsende hata tsidja daraja helinu. Ani ndeze ndrongo za saza hundre nkomiyo. Donc, eka na umwambiyani ka tsende hata tsifiya Dar es Salaam, mana pour l'instant mi Dar es Salaam. Aya he lillahi ya Mnyezi Mungu, sha ngamina mahozo rohoni, ngamina ndrongo zintabishao, ngami mwade no ntsi mwade wa uka nende lopitali, ngami mwade ha mdzadze hangu. Hauka tsina ushinda nambe, zo mwandoni nambe randzi utitini, na zindzani sa randzi utitini, ntsudjuwa ndrongo nafanya, hama ndeli na biatira muyamweleza. Ntsudjuwa ndrongo na paro renda, beke, bese katsifanya nayi, bese ndapvo kahani bahara tsimkakia, hau tsimnyaliya, hau tsilili. Sha randzi nilo mndru mndru hazi, ntsudjuwa ndrongo mbi nafanya. Na mi kala wa utsaha samaha. Henu wakati mi tso tsaha samaha, noneka ngapvo zidjoko udjiri. Mdzadze isa ngasina maha mili, mana tsina ushinda nambe randzi ndo mwandoni za ndrongo zadjiri, ngasina maha mili. Mama ngo ihani bloqué, katsunishiya, ntsudjuwa umpara, ntsudjuwa umrenda djize, katsudjuwa tsifu, katsudjuwa ngamina muo, katsudjuwa ngamwendao, katsudjuwa ngamlo, katsudjuwa ngamno, katsudjuwa tambidi de kodo ndiyo. Idja daraja, ye mndru yaka udo nangaliya hunu, hama ndeli Tiramu ya mwili nyapvo tsikana mwanamme mo mdjini, wo handa haka prêt ya nlole, haka prêt ya fanyi hena ndrongo zontsi piya. Yanifanyiliye, ani hadja haredjei dingoni hizo mdzadze hangu yamwamba. Hauka entsu yamwambiya para mdzadze hangu ka ngamwandzo mwana hanyu. Mdzadze hangu le kalima yamwamba kadjamba tsisha utsibeshela marahaba ngamdo nafikiri. Be ngo kadja kahandza fanya semblant ka mdo nafikiri. Sha muheze, ngodjo mlola, ngolole mwana uwo, ngoye djau na mi ngamdjo kandja hana twabiya mbo mdjini. Kapvatsi mndru mo mdjini hatru udjo nivumba katsi hana twabiya mbi. Idje mwanamme woyi haka unangaliya hunu. Haka ufanya ze ndrongo zahe piya, piya, katsina hata yatsuka unifanyiya. Djatsungu msa, mwando mwanamme woyi answime. Msafara pvilo, msafara iliyo apvange yandzo passeport. Hadja hapara mama hangu waye, hamlilia mahoza, hamfaria, katsina tsumwambia mdzadze hakubali, hamkubalia, sha hamkubalia handrabo. Amba apvo ngamsoko, ngamkaiza dati kadha, ngamdjo redjei iho, ngamdjo hupveshe pa. Ukadja mdemande mba hindru tsoka yontsi, juste de passeport bahi. Mdzadze ula ende hasi Komori, hapvenye no zina, no zina hata kadjamwambia ndrongo. Idja tsi mndru, bosi mndru adjina uka hakana passeport yakaufana nami, hama ngudjo shinda nipvike passeport iyo. Tsiredjei ula mwanamme, heze liri ze ndrongo za twama, tsamba no ikana utowa. Tsimredjei ula mwanamme. Mwanamme hamba narindjiye ba kapvatsi shuwa. Ola mdzadze kuyaishiya ukaya tsiparisa msafara wa passeport na mbiro, yo wakati akenda confirmer billet yahe yaredjeza hila rino. Koredjei hila rino, ridungo msafara, msafara udja umenyeha. Donc, tsikandza nimweleze nikatsika undjia harumwa piège yo ola mdzadze. Uyamba ngutoshe hindru kanda haragi, au début mais hakubali, na fin de compte hadja haraya, kadja kandza haraya yaonese. Tsikandza nambe uke mdzadze woyi. Ntsudjuwa kanga ngwaenshiyo ze umenshiyo, ntsudjuwa mana mi ndjaparo ziona umenshiyo ngwatana pvahainu, ndjaparo yona mdzadze yarende ambiwe mwanahe. Mdru msamihi. Ndjaparo ona mdzadze yarende ambiwe mwanahe linu. Mdzadze wangu ngamdjuo ka, mdzadze wangu nde ambiwe hangu, mdzadze wangu kadjaparo nandza. Hata tsuka uyo. Sha tsika hamba, ika inu hadisi ya mdzadze bahi. Sha tsidja tsi hundru mdjomba hangu, wo ndo wana do mpara no mlilie mahoza bo mwa karadhi. Karadhi ba tule roho ba mdjo fanya ze ndrongo zindji régler na mdjomba hangu, wo heni yazitsindza, wo dahoni zo fanyiha. Heni yafunga, heni yahamba zo fanyiha. Wo nde yakaenda yarudi yamzidishe mayi, parce que mwanamme hadjuwa ka mdzadze kanandza, mdru mayi kanandza, na tsinandze mana wo tsi mbaba hangu. Sha hadjuwa ko uko nandza sha hansume direct kaudja redjei dingoni ko yaparisa mdjomba pvahe nge harumwa ye piège. Hana pvanu tsi mdzadze tsi mdjomba, iho ngamdjo nifanye. No, mwanamme tsina humrenga na foti ngena haki. Parce que mdru udja dahoni, haundru mdru, haundru mdzadze, haundru mbaba, haundru mdjomba, haundru maudu yo roho dahoni ngodjo hundra mdzima yamredjeze. Sha hadja hundru, maudu yo roho dahoni kana kahundra mdzima yamredjeze. Mwanamme wo nde yakahundrisa hunu. Apvaha ngami Dar es Salaam, ngami tsikozo mndru grâce à mdjomba hangu uwo. Handa hadja Nairobi, hakaufanya traitement. Tsiheya nao, no siya nao hata tsidangu harumwa ntara dja sababu ndaye. Tsikamba siya Komori ngudjo kunda shanji ndrongo. Ili yazidisha mayi. Donc, mwanamme yakauredjei dingoni izo mdjomba hangu yapara, mdjomba hangu yampara yakaumwamba tsena. Hauka mdjomba hangu hampara ngu, mwanamme hampara ngutsaho solution. Eba ni, e tafauti yawo ine mwanashe wa hindri. Mdjomba hangu yuka, hamde hata no bahi. Mwanamme hakupe telefoni amba, adi kwanu kwatsutsaha nidje, na watsahe mdru mdru adjina, wahunike. Na mi mdzadze wangu ika djaparo ntsahisha mdru mme. Eka hundru mdru mme yunike mwanashe wangu. Mdru mme wa mwando nde mwanashe wangu, mdru mme wa pvili nde mwanashe wangu, kadjaparo kaya ntsahishe mdru mme. Wo itsi djitsahishiya sha pvo na djitsahishiya ndjamba kana djifanye swahili, sha tsimba maste. Tsimwambe ka ngonandzo, redjeyo hatru, para mdzadze hangu. Alors kamdjo ka mdzadze hangu yeka nandza, sha tsimwamba para mdzadze hangu. Eka kweli ngonandzo, ba mi ntsutsaha kari sote kiutu. Para mdzadze hangu eka ngonandzo udjeza kweli. Apara mdzadze hangu akamwambia izo. Donc, izo nde ze tabu nziona hunu. Ntsudjuwa ngamdjo ko udjudjedje, ni wandru mlo yapvo ni duni e Komori. Ntsudjuwa ngamdjo ko udjudje hadisi inu, dje sha, franchement, ndjaparo zioni hadisi inu nge ntaabishao, dje Felika tsimpara mdru ulo la Réunion yaye, uka heni wakati ndjo usa Komori. Mana ngami radhi ndje mroni. Sha heni wakati ndjo usa Komori ndami hambaye. Bengo hata maiti kaidja kenya usiswa Komori. Ngamdjo mtsindza nife, nife magobani, au nde nife, nife. Izo daza izo, daza izo maso. Daza izo. Daza izo. À n'importe erreur yazifanyao, ne heli ya hubloquer au négliger wo mdzadze. À n'importe erreur yaifanyao, ne ze erreur ikao nde yazifanya c'est ta mère. Mnyezi Mngu waye nde udjo judger sha wewe, utsiungane kalima, na weka humono, subutu mnike mastehi. Eka humono, subutu mnike mastehi. Eka humono mrespecte. Mnyezi Mngu nde mwenye ziliwa. Mnyezi Mngu nde mwenye ziliwa. Sha kalima la ukaya, yeka husihi wo mona, izo udjo mfanya na zi change. Sha, kaga una kalima la mwiso ngodjo hamba ndjau, Dja husisa wontsi. C'est pas possible. Ye apvasa, apvasa ngo nshidje. Yo hupvo mba hindru ndo. Yo husaidiyo ndo. Raidi ola mdrumme, mwanamme yakandza hulole, hafanya zindji, hatanta latse mali yahahe, hautante msafara. Zontsi pia kazidjafanyishiha, hamakiwa respect ni mdjomba haho, hamakiwa respect ni mdzadze haho, hamakiwa ne respect ni mdrumme mdzadze haho. Est-ce que ngo nshidje apvasa rizambao? Eli niyo shiyo hono parce que mdru djuwa bo mdru yazaliwa sha mdru kadjini bo mdru yafiyao. Ngami dami na wanama pvanu, waudu watsonga watana pvahainu na tsuhufa. Waudu watsonga ndo na Mungu. Waudu watsonga unila umba hindru hunu. Hata bengwa tsitamani biya pvahanu kanere biya ngu nze zangu, mana mi tsitamani nze zangu. Makana heni ndrongo piya kairinde na zini na twana udjenini. Ndjadjo hundra mdru yansaidiye biye. Mbaba ho yahuzange na mu? Mbaba hangu yanizange na mu. Bon, vas-y, descends, descends, descends. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike wadzadze wandza imani. Mnyezi Mungu yarinike wadzadze wandza hikima. Likalima ndjo hambiye mdzadze woyi, ya ukaya raha idjaka trop tard. Raha idjaka trop tard. Pare mwana haho. Pare mwana haho. Si wanadamu. Mwanadamu hufa. Mwanadamu hufa. Raha idjaka trop tard, pare mwana haho bo mdzadze. Iza pvira piya swa, baike mwana haho katsina erreur msamihi. Tsaha samaha usomwa mdzadze haho. Usomwe mwana haho. Pare mwana haho. Yatsidje hafiya Nairobi. Wandze dje ubale nkali zina zililo. Wambe ngo déplacer Farantsa ndo warenge lepinda ulisise Komori. Pare mwana haho. Lo nde le kalima ndjo uhambiya. Avant qu'il soit trop tard. Ye mwana haho yatsudjofa Nairobi, wadjo hundra nkalizi wambe ngo isondo warenge le kiyesi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Ye sujet inu c'est obligé. C'est obligé. Nirenge appel normal. Wandru wapare, waonese ze rayi zahao, ne makalima wadjo wambiye mdzadze woyi, ulo La Réunion, hata mdzadze woyi ya santé, ye mdzadze woyi yadjuwe ya ukaya, kapvana hindru dja mwana. Eka si wana si hwambilwa ukaya kapvana hindru dja mdzadze, kapvana hindru dja mwana. Mwana nde hafani. 07 74 00 76 57. Ngamwandzo haina mdzadze ulo pvanu, uridungo, nani mdjoka uridunga TikTok. Ngamwandzo haina mdzadze ulo pvanu, uridungo, yapare numéro inu yaonese ze rayi zahahe, zahe sujet yahe mwana woyi. 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. Namtruye, wala ngamhambo bo mdzadze. Yeka hwende hata huone numéro hangu inu utsinipare. Arrangiana done mwana haho rangu nge unipare numéro nihadisi ndami nawe. Pa débloquer mwana haho. Uhindra namna he mwana haho. Nge unipare mi twiramu wambe ngona biyo maelezo. J'ai pas besoin de maelezo. Haina erreur mwana yafanya, mdru tsaha solution yahe mwana yavuke. 07 74 00 76 57. Salam alaikum. Alaikum salam. Ngamhudungo rangu ndahu? Rangu ni bo mdada. Ngarushila mdzadze Baraka. Watira ze ndrongo ziritsoha swafi maskini. Ziritsoha, rilili, rilili, sha. Tapotez, s'il vous plaît. Ri encourager mwananyasi uwo be sha ngari mwa hatwari, hatwari. Wo mdzadze mdru bo Twiramu, wo mdzadze mdru. Halafu ndo amba Azali gurumo nayi bo Twiramu. Wo mdzadze wa mdru bo Twiramu, nu mswiba, qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Wo mdzadze ya porte mwana hata pendant 9 mois. Mnyezi Mungu narisamihi bo Twiramu. Sha bo Twiramu marahaba mendji da, ngo neso ze ndrongo ye wanu ngwambao zo ndrongo zidjiri harumwa ye monde ya pvaha yinu ngizo ndrabo, tsizo. Ezi djadjelewe mwana uwo maskini. Yalo Dar es Salaam, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ye mwananyasi wo bo Twiramu nge bidi yo rifanye apeli. Rimsaidiye bo Twiramu, da pvanu mwana tsi wa mdzima. Ye mwana uwo nge bidi yo bo Twiramu Mungu na ubariki, au hentsi na moyo, tsi wa handji, mengaridjo uka we mwana mma hatru. Mnyezi Mungu na we hentsi na moyo bo Twiramu, da hudja huri uronese zindji. Bo Twira yo affaire ndziro. Bo Twira ezo apva ngaridjo hamba. Ezo affaire ndziro bo Twiramu. Mwana mtiti djuwa yenda Dar es Salaam, rabe hapvala haho, rabe kwa hafanya nayi, rabe kwa hafanya porno, rabe kwa hafanya djau. Sha ye pvanu ngona ndzo nambe. Ye mdru mma hatru uwo. Yandisa zema. Na sofanya ukaya ngurendo zema ha Mnyezi Mungu. Na dauhe mdzadze yatsamboka bangono wananyu wa ye famiyi yaho wa abandonné, no. Andisa zema na timizi zema mbaba. Na Mnyezi Mungu ndedjo mlipva. Udjo na renge mwanamshe uwe, mwanamshe hatru, mwananyasi uwe, mdrumshe hahe uwo. Iyo nde riziki Mnyezi Mungu yamumbiya. Na kingi ye mbaba, na Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya wakena moyo walele wazaye. Amina, na ude mdzadze wa Mnyezi Mungu yamredjeze roho. Amina. Ya waredjeyi. E mwananyasi uwe, mwana mma hatru uwo. Mnyezi Mungu kangurishiliyo. Mnyezi Mungu nambe imani, ye imani Mnyezi Mungu yamba. Yasambe ngurosi. Na kingiye. Na Mnyezi Mungu ngudjo msaidiya, yamsaidiya, yambe mali, yambe bisara. Mnyezi Mungu nadjaaliye mwananyasi uwo. E mwana mma hatru uwo, e mdru mma hatru uwo. Ngarimsukuliyewo, yadunge, yafanye, ya continue combat ne mwananyasi woyi. O mwana mma ha, ngaruuparawo, o mdru mma hatru. Utsireti. Na mwana, iyo tsofanya uka wo mwana yatima, na tsofanya ukaya bo mwana mma hatru, mdru mma hatru, tsofanya ukaya mwananyasi uwo. Mdzadze hahe hafu, e famiyi yahe ifu. Tsofanya uka Mungu asaidiye mwana yatima, mdrumshe wa mdjoka na ngo mwandzo, mdru mma hatru wa kweli, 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 kweli. Be mdru mwanamshe bo ya mwandzao, yasi konte, zo kweli ngamdjoka c'est pas évident. Tsana continue. Aba babo bila djeli ya Mnyezi Mungu ya djeli la siramu yafanye apeli. Ripare mwananyasi uwo risaidilane. Yake wede mdrumshe risaidilane rimwe, ngalo mwana kahandza, mwanamshe hatru wana kek na courage. Yakuwa kuya sambe ngudjisiside, basi mesilamu, azalwa tuwe ya ura Mnyezi Mungu, ya respecte mdzadze. Alhamdulillah, shukru, be ya ndugu kuyu. Be kwa ile mwana hafanya porno, hawa hafanya djau, shaka memu mdzadze yaza mwana. Utsiramu, halafu nari rensi mdzadze akote sana rifariye mwananyasi uwo, mdru mma hatru uwo, yasi décourager. Mashallah. Na continue combat. Marahaba mendji, ma sœur. Na continue combat, ya. Rifanye bo Mnyezi Mungu ya djela wadja afanye apeli iyo. Rimpare, rimwambiye ka kweli, karisa ho kweli, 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 kweli. Ripare. Rimsaidiye, ni ulona enero rimsaidiye hata mwananyasi uwo. Hawaswili. Yafanye ndziya yadjeza hekunu. Insha Allah. Haura beko ari, insha Allahu. Insha Allah. Awe kama ruhundo ndziya ya vire ya siheranzi. No, sha narimsaidiye, narimsaidiye mwananyasi uwo risi mabandoni bo Twiramu. Ba iyo iyo, ina ritsofanya uka uwo mwana yatima. Na ritsore ngo kamzi zahe hafu, katsina fami. Sidamo kange na fami. Eyo tsi fami. Ya iyo fami ya criminel. Iyo fami criminel bo Twiramu. Pvamdjoka c'est pas facile bo Twiramu. C'est pas facile. Ta, e mwanamshe uwo, wapvo haka handza rongowe yatowe mba, ezilo rohoni mbapvi bo mnyawe. Yo nde mana narenga, e mana namrenga, mi tsido heza wandru pvanu, Sha tsi namba ukaya madji ngao madziro pvo me yarongoa ya dégage, ba bese ngudjo djisentir à l'aise. Voilà, narimsoutenir, narimsoutenir mwananyasi uwo. Marahaba mendji. Kedalao, ritsi mtsahe mdzadze, ritsi hindrishana rifariye mwana mdrume hatru uwo. Yaredjeyi, yatsofanya ukana mdzadze hahe hafu, pvo yasabisa zema, yatsishililiye mbaba, yatsishililiye. Narimsoutenir, ritsahe mwananyasi uwo bo Tiramu. Marahaba mendji. Rimfariye, rimweleze za Mnyezi Mngu na mtrume. Ya mrenge mwananyasi woyi, baza no kwa kazi sinyangu Mnyezi Mngu. Merci beaucoup. Mwananyasi woyi. Merci beaucoup, ma sœur. Baga wadja wapveli zindji, insha Allah. Ok, marahaba mendji. Nyinyi mlo TikTok, ngamdjo djuwa urongoa Djawadi, sheka wadja appel, yo tsi sawa ngaridjo urenge appel. Allô, ngaridjo urenge appel, nyi ngamdjo djuwa ubaki, wandru djuwa partage, ngarika zi appel ziziya, nderidjo, allô. Allô. Oui. Tsipvendze nisaidie fikira piti wa djau vavo. Ngodjihundro rangu ndaho? Tour. Tour, ewa. Mana wami mama. Nako, nisipvendza nimrongodze mwananyatru uwo mahehe wa mwanazaza uwo, parce que uwo mwanazaza, mwanamtsa waka, raha kalolwa, uwo toujours, nkonte mwanamtsa, ilazima rikane mwa imani, wasi wa mama. Tsi tuna basi, ribwe na matso tsina ringaliye kwa wandru wame warulolao, ilazimu wanu wake wa baba, leo baba aja alola, parce que nusu warongodza wa waili, ni mama ni baba, ilazimu wani baba, quel que soit leo, wami mama mfano tsilolwa tsidzawa na rilawa na mana ndola ile riziki, ikomo. Vavo lo banga na jana lolwa na mutru, aja paramba tsina malezi vale, ilazimu wana yarenge mbaya de yahi. Quel que soit heli yatsoka, ona nike karibu na wanangu na kwa kimbali, keja ube wa wana, ilazimu wani baba awajue pia. Be, baba wo un fautif, ilazimu wana mba alishe, atre mo maji, aone mba uwo mwana, alo mbali, atambihao. Mana déjà mndru asika hahetu, risijua mba hatru masiwani vavo. Raha harumwa udziro, raha harumwa maisha madziro, wanadamu wale hela ziroho, risirongoa na mwanamtsa wa mararu. Ha? Mndru wa mararu, alawa lo udjenini, heli jeje, yani wata umlise mwanamtsa unapaha be Mwezi Mungu, atsumtukuza kamwe wapvendze ya mshifai, inshallah. Amhifadhi, insha Allahu, asipare na ajali, Mwezi Mungu amtedze na shetwani asipvire karibu na waye, amsaribia atafanya trongo tuzo, adzitowa nyumba za ulimwenguni, mana heli ravulikia vavo, amba waye, hela unao, ono, muna mdjani, amba shetwani asipvire karibu na waye, Amina, inshallah. Mungu amtumie malaika zahe, insha Allah. Kamwe wapvendze. Ye mama uwo na baba, namtafadhali, namtwe mo maji. Mana lakini, wadjema zatru wangazidja warongoa, azayi nyo hakadjalata. Vavo leo waoneka wasifanya hilo, wasirambia jeje waswasalia. Wasirambia jeje waswasalia wa mabavuni. Be yo tsi de heli ya lazimu wani ike. Lakini ukia paha de mtru aidau puhu. Be yo de yahu Mwezi Mungu ahuva. Mama bua matso ngaliye, de wawe de hurongodzao, parce que umira mezi shenda. Wami mtru mama mauri de wawe, wami mama tsidza, alhamdulillahi rabbil alamina. Risijua utungu ya mtru umira mezi shenda hata mtru amdze. Eba de siku ile mwana aja ulimwenguni. Wala zo pia, zo tsi de tsotsongo amba lo tsidza mwanangu ntsika tsikodzo, ovavo, simwenga mana ule douleur yahe kaheli yangina, no mama. Tsi de helo, imani tsi de vavo, imani zatru za hazi, na wasi wa Komoru, wasi maislamu, rilawa harumwa jislamu, ridzalwa na maislamu, ya Rabbi, ya Latwif, narilishe, mama, mwananyangu mtru mama, nisuhurongodza, tafadhali, hifadhi, daikalo, hifadhi mwana uwo, hifadhi, uone, hozwaniye, rongoa tu basi neka uno ba kusumtsaha mba, ahutabisha rongoa unu mwana jirani. Mrenge unde mba wo wangu be unde jirani wangu, mhifadhi mwana unde mwana jirani wangu namna kuelewana na mayayi. Mama tafadhali. Mama tafadhali, nsuhumia mwananyangu. Na wawe baba, traumu maji, uone mba uwo mwana, mwana ja mwana kamsuta jwa watu mfaiwo. Rasingalie hewini arilaba, ihewini asirihade, ihewini asirambie trambo, na rina hano horendra omeso. Na rina hano horendra omeso karisijua rambilwa ripatse umwenge hunde rivinge oho. Rambilwa amba ripatse umwenge hunde rivinge wendra oho. Na zini pia ravolwa vani wasi leo risirongoa amba wanu wana, faha Allahu Jalla wa Izza mtukufu Jalla Jalalu zini amana. Nasi risela radise maudu siku ya kiyama. Risela radise maudu siku ya kiyama ize kao heli ralela, heli ravinga, heli ya Allah. C'est bon, basi. Ya Hayyu ya Qayyum. Mwananyangu, wananyangu namlishe. Baba hozwa na mwana. Mwezie mshe waho. Neka udja mparamba madzaka, kamwe na roho mbi ya henyangu asubuhi na mwana. Ngamwishiya wapvasa djuwa. Aha. Wawe nde mama wa Mira, mngaliye. Wo nde mwana ho, baba fanya yaho hazi. Mana una yaho hazi, wadja una roho yaho, même si udja mpara dzalwa, même si utsondo dziswa, mana wenshi na mama uno mparamba na wana, iyo ndo mana iwireke. Mana rambilwa amba mudjolola mutru, umparamba na wana, vapvo tsi ndo kamba mtru mshelele udja undola tsi nde wami, beta wana lwa mpara nao ne wa harimwa dhwamana zaho. Utsondo dziswa wa wadjao yaho roli wa idjuwe vale mba ufanya djedje. Inshallah. Baba, shukwa na mwa imani ya Rabbi. Shukwa na mwa imani wone mba wo mwana, kamsidjuwa hela aliyo, ulala ta ushewa maesha, kamsidjuwa hela enshiyo. Na msaidie umwana na vapvo na ulata apele amba harimwa wanadamu watru wasalia wa mama wa baba, watru baba, na umwambia tsena waye, bamuhe watru wako tsahanda amlole umwana, amba asidécourager, bede heli. Des fois, ça, c'est les épreuves que Allah subhanahu wa ta'ala arivele havani jeruziyeshi. Du coup, asidécourager. Na regea mtsahe mnyahe waenshi, wasaidiane na waswasalia wa mama rimtsahe mwana mtso. Ata rimpare rimsaidie, mana udzana itsu upvendza, lakini mwana mtsa afanya nayi, au lakini, karisijua trongo za vira, beri sahira mdjidjo mwana mtsa na heli kaumba de adio titu, asika mtru baba istambisha fatuze mwana mtru mama kalolwa. Amba rutsorongo amba kafungiwa ngatso datso para mtru, be mwana mtsa kalolwa. Na rikena mwa imani, na rimtsahe mwana mtsa tarijue, rimsaidie be kasinyangu, kasinyangu, waswasalia matsozi de arilawa wamba heli jeje na Mwezi Mungu nariswamihi, Mwezi Mungu nariswamihi harimwa uhayati watru na meso. Amina, inshallah. Zandziro, zandziro na zandziro sahi sahi. Avo tapaka de vavo mtso samihi ne katru ngwa naina samihi. Merci beaucoup, ma sœur, longue vie à vous. Assalamu alaikum. Marahaba mendji. Watukufu, ngaridjao harimwa nyimlo TikTok, ridjao couper live. Haini mdru djoka urega mrongo parce que avo live ya Facebook. Karidjazia, sha nyimlo iho de udjorongwa Jawad, sha haini mdru 2 minutes. Hau worongowa, mrongowa nyi wararu, ngamdjo couper live ya Facebook, ili rende ne maelezo yahatru sur TikTok. Vazi ngamwishilo mtukufu. Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam. Tsidunge live yaka Facebook, tsishiya intervention yahe mwanamshe watru ikayao nge victime wa shiyengo usoni mwa mdzadze wahe, tsishiye mauza yahahe. Donc, imba pvina kandza nambe ndo amba uka wanu, wadzadze hama nda wanu, wanu ngwao. Harumwa wakati rilo unu, ngapvo wadzadze wa heli inu, nana ngapvo wadzadze pur, rahana emdzadze wo ikao izo yafanya. Ndrongoo ikao amdjo rongoza emdzadze, ndrongoze ne mwana. Ndo ukana pvanu, izo kweli rambilwa ukana mdzadze woyi inde mbepvo yahatru ha ukaya, ko mwana hushinda ya, Alaikum salam. Mwana hushinda yahundre mbepvo, yo huyihundra hosoni mwa mdzadze, sha ika yihundra hosoni mwa mbaba. Yo yende heli yahambwa. Donc, sha yo ketsongeza ukana mwana, ketse ukana haki hosoni mwa mdzadze. Mwana yudjo ukana haki hosoni mwa mdzadze. Yudjo ukana haki. Na haina mdzadze ikaya ungurendo nayi, shila ikaya uhashitoho marumboni hahe. Hashitoho marumboni hahe ngushirendo nayi, bahi uwo mdzadze ikayao katsi karibu na Mnyezi Mngu. Uwo mdru mdzadze ikayao katsuria maudu ufa hahe. Uwo mdzadze ikayao katsina imani. Wandru wadzadze hama nda wao, wambilwa wadzadze makalbosh. Donc, sisi ridjohandza, ndo ukana baraka. Ridjohandza bo wadzadze hatru. Kapvana mdru yadjohandza yayenge mdru. Kapvana mdru. Sha eze intervention naishiya. Wala kapvana mdru ikayao hadjohandza yayenge mwana hahe. Sha zinu zahadja shintsi shiyengo. Non, shintsi shiyengo. Ani ye mdzadze woyi katsina imani, katsudjuwa ye valeur ya mwana. Donc, eheli ye mwana yakaudjiyeleza, mdru hadjodjuwa udjusa suala, iba kweli we mwana ikao hamtoho marumboni hahe, iba we kadja mrondowa, iba we kadja pvalwa, parce que eheli yambali ya rangu utitini hata uwaswili hapvaha, kadja mbeli ya ha wema sha hambeli ya ha ushari. Donc, yo nadjohandza ikayao maisilamu watukufu ikao wadunge live ya Facebook, wadunge live ya TikTok, irodjohandza e mwana mshe hatru woyi, Rishinde rimsaidie haina mdru ikayao nge capable. Bashu kwa 2 euros, shinda risaidie mwanamshe watru woya uka nge mahala ikayao, katsi Komori sha nge hamwa ntsi ya kidjeni. Ntsi ikayao ngaridjuwao, uka iyo ntsi ikayao, ika kutsina riali ntsanu, kuna hula mba hindru, wala kuna hulala ika kutsina mba hindru. Ridjo handza msaada haku haku risaidie mwanamshe watru. Yo ne ndrongoo ikayao tsidjo handza, wandru ikayao ngwadunga weze live zinu, nano watsozidunga ikayao sisi rizidungu rishinde rizambe, ili rihundre msaada usoni mwe mwanamshe watru, haukaya ngutabiho haku haku amanizo yazonesa yao. Donc, yo ndjo rongoza ye mwanamshe hatru, hautimizi, ndo ukana yasubirie. Subirie hauka pvanu yende heli yahe dunia. Zinu zama ikayao Mnyezi Mungu yo ufanyisa eziumbe zahahe. Yapvo ika leo hadja hundru na examen ndziro hama nda inu, yatsishiriki Mnyezi Mungu, wala yatsambe kana yetsi mdzadze hangu, wala yatsambe ukana ngamdjo mrenda mbi. Hauka mwanadamu, ika harendwa mbi, mdru kalipvi mbi, sha mdru lipva ndjema, hauka eka ulipve ndjema, Mnyezi Mungu yo hunika ndjema. Donc, zinu examen ikayao Mnyezi Mungu hangu ufanyiso. Yapvo lazimu usubirie, uko ha Mungu, uke karibu na Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ngudjo hunika taufiki mema, ili maudu mdzadze haho yado huona ye roha matsozi ya damu. Yo ne mba intervention ikayao ndjo hambia mwanamshe hangu, lazimu uka hama usubirifu, uke karibu na Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu kadja hudiwaza, sha ngawe ne riziki ikayao Mnyezi Mungu ngudjo hunika, na yo riziki ndjema, insha Allah. Wassalamu alaikum. Watukufu mridungao TikTok, windji ngamtswambo kamtsoka naka uparo djoro djeze sujet, mpaka rikupe Facebook, nyi mwadja pvasa, inu randisa rangu mwandoni, pvwahiya mwanamshe hatru harumwa appel, haonesa, ronesa ze sujet comme d'habitude. Yapvo heni yahiya pvanu nguelezo, sha nyi mwadja pvasa muzisa ugamdjo ubaki omwisinoni mwe sujet djere répète, eka sa rikupe Facebook. Ani mdru kudjoka urongoa pvanu, nafanye 2 minutes, hauka pvo ntsina uheza mdru, ba mwandzo nikupe Facebook, sha mwandzo emaelezo yahanyu. Yaheye hunu harumwa Facebook ili emdzadze wene mdrume hahe. Ne famille yahe mna emwanamshe weyi utabiho, welewe ya ukaya mwana mdru kamrantsi pendant 2 ans, ya ubloqué mwana haho, ya umenyele mwana haho ili yatsunge mdrume ya mlola, ha udécouragé mwana mekaude ya bagu mlolo, haini narende 2 minutes ridjo kupe ye live ya Facebook. Ngarushila mwanamshe hatru mama Marjan. Ndrongozi yapvo mimi Alikarani. Alikarani wao, himara ngu wanu warenge halafu djo rangi paswa nura kwadja rongoa, s'il vous plaît. Hani mna rongo 2 minutes, ridjo kupe Facebook. Vas-y, mama Marjan. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ze ndrongo ngizo ndziro bo Tiramu, sha Mnyezi Mungu ngudjo ripva hatima ndjema, Mungu yarihifadhwi, yarisitiri, insha Allah. Amin. Na pvasa nde naka parise sujet ndja idunga rangu ndo mwando sha inipaswa hitswa swafi. Halafu, wami ngami harimwa ze côté zo ndraru. Côté ya mdzadze ne mwanamshe ne mwanamme. Handani tsikotsaha nirongoze mdzadze ukana pvanu mwana nde namna iyo. Oui, ça va, d'accord. Mwana nake mwi hata sha wo nde mwana haho. Kuna hundra mndru yahunike mwema wahahe. Lewa, ike mwana nge wape uke dja lazimu utsomwinyore comme ça namna iyo. Be lazimu miye ustahamili. Hata mwana yavuke. Ntsudjuwa hata nambe dje bo Twiramu parce que nde hali ilo ye sujet uyo ini latse ankili, zo kweli. Ngu hifadhwi parce que ndo katsudjuwa hata mndru yambe namna hindri. Mwenyezi Mungu nahifadhwi mdzadze, Mungu yamsamihi, amredjeze roho yahe uzeloni, insha Allah. Oh, nirudi nambia mwanamshe wo tsena ukana Mwenyezi Mungu nambe swibira nyindji na imani. Yatsione ukana mdzadze ngu mtaabisho ngu mrendo nayi. Tapote, s'il vous plaît. Narenge uka wo tsupvendza hahe. Parce que pvanu nde hali ilo duniani pvanu ripvelewa ridje rifanyisiwa mtihani. Devoir yahahe osoni mwe mnyahe. Lelo ngami ne devoir yahangu osoni mwa mama yangu. Olewa, même si ngu nrendo nayi, sha nge ladhimu nitekeleze devoir yahangu. Lelo mdzadze ngena devoir yahahe ya lazimu yani virumilie yo. Hana ntsorenge ukana hanswibiriya ho mbani, harumwa mezi shenda, haniswibiriya pvo yanizaya mfano. Na nirenge uka unu tsi upvendza hahe. Nimwombele dua Mnyezi Mungu yamhauliye, yamredjeze roho yahe, yambe na swibra na imani nyindji. Parce que ngamdjo subuti nambe wo tsi upvendza wa mdzadze. Kasipvendza hata hata. Halafu ngamzidishiye mwanamshe woyi imani nyindji, Mungu yamswibirishe, Mnyezi Mungu ya Rabbi yadomnika fahamu la hwesheleya ukana pvanu mdzadze wangu katsupvendza. Yadomtoleya ze dua. Upande wahe mwanamme raha. Oh. Tsidjomwambiya ukana nastahamili. Yatsiziye zo yakaufanya. Elewa, yatsiziye zo yakaufanya. Hama nde namna mdzadze hatru yatrende. Mets le cœur, le cœur, s'il vous plaît, nyi mle Facebook. Natsona ukana woyi mdru tsina wenyi mfano. Woyi mwanadamu Islamu aliyo harina tabu. Elewa. Natsona ukana mdzadze hahe hamenye. Parce que ngamdjo kari mo wamwambiwa wo mzufu djo kweli. Apvo ngutsona uka woyi mdzadze hahe, apvo zinu yanambiya uzinu kweli mfano. Sha tsirenge iyo, narenge ukana we mwanadamu Islamu uliyo harina tabu. E mwanamme katsurenga kweli za mdzadze. Ya sauver harina ye mivyevi yahahe. Ok. Tsakia. E mwanamme katsurenga fikira za mdzadze nge. Endelea, endelea. Endelea, vas-y. Ah, d'accord. D'accord, voilà. Baba Mwenyezi Mungu namzidiye, yambe imani nyengi na C'est quoi le problème? Il y a quoi? Nyi mlo ngamnishiya, nyi mlo TikTok, nyi mlo Facebook, namtapote, namtapote, ayi, nammettez ze cœur, s'il vous plaît. Ba ngapvo signal leo. Naam? Ok, marahaba mendji, ma sœur. Merci beaucoup. Ali Kara ngarushiliya mtukufu. Ok, baba mo. Merci. Merci beaucoup. Merci. Assalamu alaikum. Alaikum salam, mtukufu. Mi débat tsidungu rangu mwando leo pvanu tsiramu sha djwandza ridji dodji corriger mbapvi. Ukaya, c'est vrai, mwana kana muyi, sha nge lazima ridwelewana tsena, parce que karidja pva, rika harumwa côté ndzima, ne ze côté zo mbili. Au ntsudjuwa ka mwana matsuramu, ka uparo, sa mdzadze woyi harumwa téléphone, hadisi. Bo, mwana Mali Karani, mwana Mali Karani hadisi yaka hwenda piya tadjerwa Sulimanu, ndo utsaha solution he mwanamshe hatru. Raili depuis e mdzadze woyi yamzaya jusqu'à maintenant, e mdzadze rangu yamzaya jusqu'à maintenant, woyi hamrantsi rangu mtiti. Hende iho hamtla harumwa matambu, raire mdrume hahe. Yamlola, hata e mwanamshe yadja wasuli iho, yamba mdzadze hahe nike passeport yahaho nipashiliye. Ola nde fiancé he mwanamme yandzo alole mwanamme, mdzadze yatsumnika mzinisa. Mdzadze hende hata yambiye mwanamme ukaya utsulole mwana wo, pvanu hayini erreur mwana aloniyo mwana Mali Karani. Sha mdzadze kedja kabidi wambiye mwanamme yandzo alole mwana haho, msaidiye ombomba ndru alukaya utsimlole ba isho tsi hindru. Yapvo karitso utsaha côté ngasi ukaya mdzadze woyi ya débloquer mwana hahe pendant 2 ans. Mwana yatsumlela. Rihundre solution sasa sha tsi côté hula na côté hunu. Tukufu. Ah, pvala tsika, pvanu dja iho. Ukaya, ami d'accord ukaya zirongolwa pvo ukaya, risaidiye mwanamshe wahatru. Upande wa usaidiya mbali ndo upande wa mdzadze, ho mdébloquer bwali. Mdzadze ho débloquer mwana, c'est ça. Ishiya tsura, mana harumwa côté he para ukaya, c'est vrai, ayi. Akuza ba pvondro ukaya hamrantsi rangu ho titini, hadja zayi. Pvanu rambo ye namna mwarongowa pvanu. Bien sûr. Hamrantsi, tsi karitsudjuwa ndrongo zilo pvo harapvo tsena. Sha, tsi ngasi ukaya ya sauver mwana, uka mwana nake mwema nake muyi, wo nde mwana hahe. E namna sisi wo pvondze rongowao, sha ye personnel, tsina besoin naye. Mimi, tsikaono kaya izo zi zahe na Mungu, eka ngapvo solution mwana matsuramu. Yasi wandru rilo pvanu, ya minu Mnyezi Mungu kapvanu leo, ngasina mo maduwa rifao. Ngonelewa, maduwa rifao, au karitsudjuwa kapvanu ritotimizi leo. Tsikaono kaya, rike tuje atoka mdzadze we sa haziya. Karitsudjuwa ngena ndrongo ndrini haziya, sha mi ntsuona mwanangu. Nake mwema, mimi si, mi Ali Karani. Mwema, mwana djamlo kawe wahangu. Eka hantsaha. Eka ha. Baba, djorenda mdru nayi, mdru nayi. Eke mwana hende ha regretter hantsaha. Mi tsina udjo hanu ha Mnyezi Mungu, uka mi tsi nde na mtru yosoni mwa mdzadze hahe. Ngamdjo mdunga he makalima, djo nibeliya. Sha mdzadze woyi, karitsudja ndrini ha rejeter, haziya, mwana tsu, ya harimwa taabu ilo ndziro. Mimi tsika wandza none, he namna ya hatru na sentiment ya mwanadamu, kadhalika na mahala djo piya, ho mahala rahenda, eka kutsina, bo Twira, eka kutsina mapesa yo lipva ye chambre, hambilwa tsilale. Wo huzisiwa ile ra wadja pvanu kuwawo, shetranda. Ngo baki, au ngoro, nono ngambaki, amro, engapvo tsikome shetranda. Ngapvo, kaondjeza eriyo, pvala hamba ngoro. Mashallah. Apvo mimi, tsika hono kaya, pvandru wa mdzadze, pour moi, apvo esa ngiyo ndziro. Mimi ngazintabisha. Wangu, bo Twira. Wow. Enda la kusiwa iyo. Tsika no kaya, e sujet ya mdzadze, nibaki haina Mungu. Uka apvo esa rejeter, uka mfuo uyamba apvo ndo. Ende, ama kuso Komori, ngala eta utsosa Komori. Wow. Mwana mretsi mahala tabihe. Nehende Komori hadja rudi kadja towe pasiporo, yani kaula ngwadjo mlipva ndro, mwanamme udaye mdrumme. Mashallah, gari mashallah. Gari mwambiya, ati décourager, na Mngu nde djo mlipva. Mbuka ndo décourager urenda zema. Alaikum salam, salam, mashallah. Ah oui. Mbuka ndo décourager ha, urenda zema, bo mwana. Moi, je sais que t'es quelqu'un, mimi ngamhudjuo, bali karani ka t'es quelqu'un de bon cœur. We mndru wa roho ndjema, Mnyezi Mungu nahudjaze heri. Vas-y, endelea mtukufu. Mimi ngami mwanamme woyi. Kanguritsaho misaada piya rudo saidiye mwanamshe woyi. Oreze contact zatru piya. Mwashiyo, eke mwanamme woyi. E mwanamme hasa hadjivuru. E mwanamme hasa hadjivuru. E mwanamme bwali karani hasa hadjivuru, hama ndeli waishiya. Sha ndo mba Mnyezi Mungu yadodjuwa ukaya. Na baki, bapvo ngu sauver daika, hahundru daika. Raili ngudjuwe ze ndrongoo zontsi piya zahe famiyi, ya wafwariya, ya wafwariya, yatwaze mali zahahe. Zenda zarengwa ni mndru. Yapvo sha ndo ukaya hadjivuru, rombe Mnyezi Mungu yamredjeyi. Endelea. Voilà, yo ndiyo mimi nidjao. Ngasodungwa ni mwe mwanamme woyi, Mnyezi Mungu yamsize ngadjoka ngazi yahahe. E mwanamshe woyi rimsaidiye hata ndjiye Ulaya. Mashallah. Rimwone yapvo yarambo katsamitsi wasuli bo walemengu, mashallah. Apvo nde mana mimi nisaidiao mwanamme bani hatru, au muhu watru, kaya yariye Mnyezi Mungu, yariye wanadamu, basi wontsi piya, ze roho zibuha, apvo reshezo yafanya, wazamba ya. Mashallah. Na swime yadunge mwanamshe woyi, ngudjodjuwa ze contact zatru, tusaidilane hata, mwanamshe wala wo mahala niho, yaswili Ulaya. Eza mdzadze woyi. Baba no hambilwa ka bo Twira mdzadze tsi nde yaza mndru. Wewe, mdzadze, mdzadze, wengi wasumaliya. Juzu haya bamba mwanamshe andzo atolwe ndani, sha ngapvo mdzadze andzo yamrenge. C'est ça. Sidalio? Ndeheli. Wotsi mdzadze hahe, wala mdzadze tsi mpaka nde yatsoza mndru. Zo kweli. Nari ziye suala inu bo Twira. Mdzadze tsi nde yatsoza mndru. Alaikum salam, wadzadze. Waka kwatsina rumbi. Narifanye sha nde solution ya usauver mwanamshe woyi yadje. Katsina ridje riwone kangu yo djambe o mwana hangu. Amwandzo nime nimbehe djau. Sha mi ndjakandza rikiye harimwa kaya mwanadamu kamdjo ka Mungu ngumono. Hele dzitso lahe na Mungu sikaramba mono. Tsina uzamba. Solution yahe mwana woyi, ne mwanamme woyi, riko dingoni mwahe, risaidilane, risauver mwanamshe watru ye. Zerizi habari zangu nakandza nidjezea. Mashallah, Ali, mashallah. Watukufu, hahwenda na ukupe ye Facebook, wakati wori kentsi ritsahe ze rayi zahe wandru walio TikTok, Mnyezi Mungu nadjaanlie mdzadze woyi, ye message inu yatsirenge nayi, baho mndru tso bloquer mwana pendant 2 ans, mwana watsu mzaya hata umdéteste, udo mvumbwa nayi hosoni mwa ula mwanamme ikao, mo mdjini umsaidiyo yadjo handza yamlole, haukaya mwanamme profiteur, hadjo henda yado handza yado lala naye, sha mwanamme ulo hunu manga, ne mwanamshe yaka Tanzani, apvasa lo Nairobi, yatowa ze mali zahahe, yaka upara mdzadze, nike passeport yahaho, nirenge mwana haho. Nike ye passeport yahaho bo mdzadze, nirenge mwana haho, yo udjo towa ze mali ndami, mwanamme ikao mi tsi mwana haho, ngamwandzo nilole mwana haho. Ikao mdzadze woyi, ridjo handza bo mdzadze. Ye message inu tsirenge nayi hauka ye mwana haho haho modjuha. Inu haho modjuha. 2 ans za kamili, mdzadze umbloqué, ye mdrume haho yambloqué, mdjomba ye famille, mwanamshe mdru wa mararu yalo udjenini. Wi Shasha Prod, yalo udjenini utabihu. E yakaumbamba hindru yakaumsaidia, yakaudécourageha, hasibabu nde makalima madziro ye mdjomba he mwanamshe yakaumwambia. Na mdjomba kadjatowa même 1000 euros yanike mwanamshe woyi. Sha ye mwanamme ya bado yandzo yamlole nde yatowa ze mali zahahe, ili yahimile mdzadze woyi, mwaka hudja mdécourager mwanamshe lo en galère. Wendji ikao radjohandza we mdzadze he mwanamshe woyi. Wehenda hata wishe message yahatru. Utsidjirende voyou wahandza uhe usiu wambe ngo réagisse naye devant ta fille. Wende wapuse mwana woyi haukaya hahurumia mndru La Réunion, mundre solution. Hatsaha za solution uharaya. Ye mwana hadja pvanu hahurespecte. Hauka kadja huvumbwa mdjini, kadja huvumbwa suraya, yo hambwa mastehi. Sha deuxième vidéo. Ika bo mdzadze mwenye uzaya mwana, kudja hundra solution. Wallahi na Mnyezi Mungu. Wende yandzo ya pare ya pvasa napvo. Renda djihata ripare za peli kadjara, hey. Allô? Pvanu upara uparticiper. Hata ngamdjo para après. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, rinike mwiso mwema. Ye mdzadze we ngam amini ukaya ngedjo mkinishiha wandze upulwa ni wandru. Ukonsi wanayi ne mdrume haho. Ukonsi wanayi wandze wambe ngo réagisse nayi devant ta fille. E mwana haho yatsidjiuwe. E mwana haho yatsidjisuicide. Nasi ngadjoka mdrumshe ye fragile hodjirenda nayi. Ndo womba Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu amvukishe. Insha Allah wapare hene ye solution hata mwanamshe hatru yadje hunu manga. Haukaya ngudjo rengwa, ngudjo pvaharwa ni wadzadze wendji. Hauka ngasina wadzadze wendji wandza imani wa roho ndjema. Yapvo bo mdzadze avant qu'il soit trop tard. Ressaisisse-toi ya utsahe mwana haho, udodjua ukaya wedo watabiha wa souffre, towa rancune à n'importe erreur mwana haho yafanya, utsahe mwana haho, udébloquer mwana haho, udodjua ukaya yo udjo hunika fikira mbi, wo mwanadamu wape wizo ndrabo katsuhandza. Hata mpaka nde yapvo, Mnyezi Mungu ngudjo hifadhwi mwanamshe hatru, yahifadhwi mdzadze woyi, ye akili yimdje, ye mdrume yamlola, yaelewe ya ukaya, mdrume yalola dahoni yo urengeza daho, sha eka menye daho. Mdrume yamenya dahoni yo urengeza daho sha eka menye daho. Ngapvo nyi wanaume wendji mwalola harumwa malaha yahatru, mwarende ha nkunguni. Mwarende ha nkunguni mlo djuma umenya. Hata mpaka nde yapvo, bon, c'est à vous de voir. Mais deuxième vidéo, e mwanamshe hatru hadjirespecte. Kadja buwe hanywa. Kadja ba mdzadze. Kadja vumbo mdji waha. Deuxième vidéo, mdzadze kalewe vidéo yangu inu. Utsinipare mimi, pare mwana haho. Umdébloquer, e mwana haho ndadjo unipara ukaya. Renga mama hangu, ba mama hangu nguhupara. Hata mpaka nde yapvo, longue vie à toi, ma sœur. Mnyezi Mungu ngudjo uhifadhwi. Hayini mwanadamu Isilamu ngudjo handza yahusaidie, yahurende ndjema, hau ri hudéplacer, eka ze ndzia zibuha, na wadjufa Mnyezi Mungu nadjaaliye zikane heri, insha Allah. Hata mpaka nde yapvo, bon, longue vie à vous, insha Allah. Oui, mon frère DJ Sai.